Fáilte go dtí páirce tam simple anseo de pedárin úr le séile go dtí agus an tróna go hálainn go an nach chlufa seo siad chlufa ceanna se Babhta hín is dóidem agus an Clár tuairdaí pedárin inseo sa báid áil anseo an tróna seo. Slua a réasúnta istíní te bhfuil sa mór na tada breanna bhain a glufa seo chan stáin tróna dáin go leor daoine úl díana le díana go agus san aimse go breá. Cé gúilte i dtíana na scála agus choilethórt a gaibhín beag fuachtan san náitiúil muide réanús was náiti mich éanachaí agus ile hórtach einteachcin ifdechaí pedárin íon amach me brenn sí an teireh mar tá an stríc sin trasna is na gansaíocht tí na muid níhel do chuirtíb. Siad do fórne agus mar óisiad an páirce, chun den chláir dús. Agus a ggóla op siúdan tróna seo tá a sin tíirní. An lína lán chúl, cín cáirí cai gansíomh a dó, sé éan ó Canal an lán chóla agus críochtaín James Rafferty an lína a lán chúl sin. An lína leachúlatá chun de chláir an tróna seo, ón Murphy a caithe cúig, sé Shane Cahill an leachúlaí láir agus sé AJ Daly críochtaín sa lína sin a cai gansíomh a seacht. A lár na páirce tá captaí na fórne Donnacha ó Dwyer agus an dhéanach le siú tá Ruben Fallon. Agus an lína leachasach an tróna seo chun de chláir a cai gansíomh a dé tá Liam Keane. Cai gansí bhí híine go dá slát a Jack O'Loughlin agus sé Danny Lynn a cai gansí ifid i dóhéag. Agus an lína lán chosachta chun de chláir an tróna seo, Conor Burke a cai trídéag, sé Liam Casey an lán tosach a bhí gardéag agus Cathal McNamara a cai gansí ifid i cúdéag go chun de chláir. Maide le pedárin agus tá an fím caiitisteach agus bei pedárin a cushion cool an bhile an seán tróna seo. Tá pedárin sa gúil op siúd an tróna seo tá James O'Brien. In lína lán chúl cai dó tá Cormac McInerney, Daniel Charles an lán chólaí agus sé Conor Hurley chríochtaín san lína sin cai gansí ifid a gcéad. Na leachchólaithe Dara Brezen cai gansí ifid a cúig, Niall Delaney a cai gansí ifid a sé agus Jack Carney a cai gansí ifid a seacht. A lár na páirce tá Sean O'Greefa nó Sean Griffin agus an dhéanach le siú tá Árann McAndrew cai gansí ifid a ní. Na leachasíocht an tróna seach de pedárin Sean Burke tá cai de, Cillian Smith a dá slát agus Luke McCue a cai gansí ifid a dóhéag. Agus an lína lán hosach Dylan McCormack a trídéag, Ned O'Mara, captaí na fórne cai ceardéag agus Dara Mahar a chans gansí ifid a cúdéag an tróna seo go chundé pedárin. Well, tá an dáiran a réiteach híos fúine teo agus siad Cicail Hart agus agus tá an réiteúd híos an chamáid céine agus sin réití fi an coppla mile tús a chuil leis an glufa seo agus sin réiteúd an tróna seo dal scéir ná James Regan gur has chundé chorca a ró agus sé sin agus chuid firtíí lína híos agus tá na fir tá na cotaí banarb tá siad san na cúil mar ba chóireab i bheith. An tróna mar me go hálainn seo beganí fuair náitiúil mu réanús beit nach chu fuairsin sa náitiúil daoine eile mar tá an seastal trasnahhain agus tá rionhá daoine sin an seastal tá fóin ní tá sláíine sin freisin nach ní bhéidir anráile beidir go harta míle duineú mar sin mí duine istí a breanú an glufa seo. Is measa faoí náiteo réidir ní aí tú díomh chuir bhín sa ógurt ag an fearhín sé lééis médíthe goáin mar tá sé ní sam cean fáil tó héime síos sa báca neile an níosáireach. Scarhain túús an nach chlufa seo tá harta anúméid nó mar sin le gáil fós agus siad fós ag Cicail Hart in sin agus Ceacha bhós a raig go dtí ina chéadháil teile bhfuil bei le feiceáil. Iad na rá go léon ruí cabhar go léon cheangan na dáirann seo an tróna seo mas cinál trasna na páirce tá an ruí céanna sin a ghail. Ach beidir mas táda go mit tí chúna go bheganí beag a go hipedárin atá cushin cool an bhaile bhór in seo nó baile rúil na séile an tróna seo ach feice man níorhann go meach mór an teachar ag an lí sin an glufa seo in a riide ach feice man in lín a riide. Ní mé cínte bhfuil an na bhíon na táda mar seo hain táda mar sin ní táda ráite agus ní ráitilín go léon náthú a cheachtar fórde a cheirid bhúd siad galchan páirce mar tuguíb na mar thugmidid in sinnéad coppla nóméid a chuil. Tá óra an na bhíon só tuach mu brise le óra na bhíon chlua agus hosuise.
Éar na bhí an casta agus na fórne thug gal go dáteachí tá an táir an acubanis dína bulcí na ríiste sála doci siad go dáteachí a cha be manúmé na rómáil tasíocht tá chun de chláir briste sosa sin agus iad réití le go dáteachí hógeal iad na gimmert isteach a gúil na máile bhór tá bedáin iad héanaan is teach an cín agus cimid an virtual lápáce ní le virtual lápáce is agus hána héin tá chun de chláir is Danny Lynn thuirteach in sin na lápáce agus be sé héin agus Sean Griffin in iad na chéile na chaisteach an díorthid an réiteoid as Corca breanhfuir uiridóid te breanna go sé bhchala orta ceart agus an réiteoid sin na James Regan mar de as Corca agus sucrú gúil an dá uiridóid atá ag an trí cí go dtí gúil siad le tám cearta go tá sé réití le bine héir an díorthid agus tús a chuile an glufa se agus tá tús chuide leis glufa agus seochagan an chéad an síon seo agus í fáite ag chun dé a chláir agus í fáite Danny Lynn teistil Danny Lynn an díorthid tuí siar ag an si go dtí Shane Cahill and Yachuli Lord and Yachuli Lord agus butcha dún chug the old Murphy a gear on the pellet all Murphy agus an felleg agus an year tuki the noon piece of bagale in Chinege go Danny Lynn is agus sheer hein shitsen nach tension an Keenish go Ruben Fallon and dash go Shane Cahill agus seanspéidir a scór builte go hard isteach mé le chúil go sí sinna mú agus fóríl agus in cáin sin builte ag cahalach na mar stoilm a sé cáin sin a mú. Chéad sí ceach go chlufa se mar sin na cúlbáde hepadárin James O'Brien agus Báí na míle a siúd agus a réití le hí an díorthid bhla an tí breanú hart go bheice se bhléige i dúra sé pasó peisín bag amach sa spás fe cimid ce íon seis leis sin a sí builte amach a tíb seo ag tí bu testa an bistinúan sin berteáil an tro bhar chun de chláide ansaí Ruben Fallon a galchan cíine bhléige leon pass a thuúirt a sé cuairtú duna cínte leis go fóileach chuann sé sií go dtí Shane Cahill. Shane Cahill a taistil go go láir na páce beidir gal head bainte róga glóteir fádan sin ag fearna bedáin agus an feartáin a fear lápáce Árann McNamara nó mar Macandrew bhach trochi go tíide go steach sa spás agus í fáte sé Ruben Fallon i rísca seach an de chláir a gáil in Jonsi Jack O'Loughlin i steach sa spás ag fan gúlbáide is tí sin agus sin James O'Brien agus James O'Brien a tuit an feas amach a dí Cormac McInerney agus seach go dtí le bedáin ó na go duine mai le bíocht amach brú dámata a chuide bí me garan Macandrew a taistil builte sos sa spásin sin ige an deasad fad agus Árann Macandrew a taistilis go fóileach bhfuil passaige de gine pass a thuirteo tá sé builte stechan seo ceámór builte dar mathce bhfuil cáin sin í chéad scór go chlufainn seo dar math fuid an cluf puinte sin is gáú méid agus tá bedárin chun cín le an cholín amháin is go éon scór fós ag chun é chláir a cha loga leor fós i chéad ceachchan is sé cúlbáide chun é chláir ó sin tíirní cur a finne chun é chláir bhfuilte amach ag a tíb seo go fáil freisin bedan nó rí a gáin sin in bestúnas fáte eisiach do bedáin an tíb seo go fáil agus an fear fuid a puinte dar a math a gáil chun cín pe pass stechan seo go Sean Burke bhfuil seansaigh Sean Burke scór sí cinní anada ag a fáiltín déireach beidir bhfuil seansa scóir bhfuilte go háir ag agus táin sin héin agus deastan Sean Burke bhíúil na buntaiste ag agus bainán sin chu deastan go glóite ag so mar sin tá dáfuinte chláir na scóir ag bedáin gus chun é chláir fós fála is an sí bhecham ní réile teada á leis sin tá an tí snáidir a sé a chuign chétí ceach tá an dáraí ceach bolla na sé go sin tíirní. Bhfuiln sé a tíb ceanna céine agus bhfuil se hána í bestúnas go teach a tíb líine agus le bedáin an cáin seo. Ís fúine a tíb líine seo agus fear chun é chláir arága le séní a bhfuil tá an muir héis athú agus nídas le chun é chláir gúnaí tá sí in seo ag Old Murphy siar hains Old Murphy leis an beasí a teistil in seo an go duine ggéire an díthid thuirtaúna seo go dtí donna chodhhair tá donna chodhhair leis fellige a fáiltín dé an réiteid tí siar atá go chun é chláir cuairtú í cín le pass ní éige le an pass líiste ach tá duine tras na bhaid agus an ferín sa gúine Cáillithe McNamara agus Cáillithe McNamara tá luas féin fearseach tá díomh cáilte beidir an ebretí amach ceach go leor ní eblií mar seachchan amach a ríist le bedáin agus an díomhid acu agus ag Cilín Smith suas an sin go dtí fear bhí réocht amach go dtí sinna an fear fuair a puinte sinna
Maharsteach dísmid batir go glótin sin ag Shane Cahill agus seach gan amach le Shane Cahill go chunna a Clár agus sin tíocht leis níor den níor tuí gotí Ruben Fallon a búlaisteach sa spásan sin annach ag prapantí isteach a lába Liam Casey gal tíiste célí córing seansa scóring Liam Casey builte go hard ag Liam Casey céad scór ag chunna a Clár is chéad núméid agus 5 second agus tá gar na nuas gotí an faointeáin náide dó náide hín í tre sin chuidir sosa Clár na scór as bucheach go meach táis agus fágan sin ghfuil sé pointeáin atop de pedáran chun cí. James O'Brien Chola hicudí seo bhfuilte de tíb seo an fágs mai alta na nuí sin sin gníim go hálainn ar fád ag dar bresan a chu sí amach a héana agus i héan díor chuid amach ar a díine agus well Tá réitúir rud is eistí ar fád tá réitúir arága le chun de chláir ceanse héiscadach sé níor chuid amach Stoilm gur fáildínta Eurovision seochagann éis chun de chláir san necholí láir gáil chun cín Shane Cahill tugann Shane Cahill í chuidí anna réine á bhharcail agus an Fátharta i gceist ná donna chodhhair stechan seo bhfuilte Conor Burke suas glandíar san éirhil Conor Burke beidir go ébeir tíach má go leor tá Conor Burke ríist á fáil tá sé sáí tugann sé go airí tá tíiste agus sinna Liam Casey amach a chun sé níor sin an chosid go maige chun tapadárin nach tá an níorhuiid sin agus tá fáildínta Liam Casey chuú bhrógisteach agus a réití le níorhuiid fuca agus kicksíirtáin go chun de chláir agus bucheach amach na fórne ar chó scór hééis sin chiic seo agus feicimiid céthógus an kicksíir seo agus bé an lántasach a hógasí is stoilm go bé agus seach gan Casey Bhfuilte Casey ní hé Casey Willie a chun Conor Burke agus inis an cean sin bhfuilte mú ní tu go mú mar tí sti san nímar fós agus seach gan amach le pedárin a óganna go den pas anglóte is so an seo óganna go den níiste go seach gan Liam Cain sciúre a éidir se líomhar de focusúas tá sí picús a Liam Cain i ríis ní léana hímpole bun sem pas strasna an sin go dtí a chumradaí agus sin an fearlár na páce agus sinna donna chodhhair ní hé donna chodhhair sé donna chodhhair a fear le Sean Griffin agus strasna seo go dtí Sean Burke go bhfuil pointed ball a bhfuil chun cín tugann sé sin sí go dtí Sean Griffin ó Sean go Sean agus í fáitina sin sin seo ag dar amach bhfuilte núga glóte anna fesan sin seanspéidir a scórá bu sí gapaí fiúró sin tá sí gapaí fiúró agus dé an réitir gur tuchtach an cíine mar nach tuach sé líorthid siar go dtí an fear a bhí réití le kicksíar a hógeal chunne sé agus sé rá ceir fá tugann fáil na mai agus Tású go bin fear tá teicisteach sinna Árann ar Brazil tá teicisteach bhfuil iad 16 go chaige ní do bhfuilne nach sin martá. Seach chun de chláid le numsaí istíonn sin ríist agus í fáitin sin ag Tráchtaire ríide bhfuilte Liam Casey a fáití gúlbáir agus leis gúlbáirí bhfuil amachchan seo sí bhfuilte amachchatí Conor Hurley agus an pass tuí a Conor Hurley sin agus seach gan tapedárin a gáil chun na cíine ríist le cholú láir Neil Delaney Trastan seo go dtí Trastan seo go dtí dar Bresan a bula núna a tíhile go fácinis agus í fáitin Neil Delaney i ríist agus í fáitin sé go bhar lápáce Árann McAndrew a bula nún bí a begaile fáin sé héana eisi tá fear go le agus sin le cholí láir agus sin Neil Delaney a taistil go go dtí stúa mór in éidir le síhla an stúa mór tá sí cáilte le go seach go amach le chun de chláir agus cín choirí bhla líorthil amach sin beidir go éidir le síchar pí a begaile tá sí picúsós go glóteige bhfuil deidir cín teige tá Danny Lynn ag bhfuiln Danny Shear an sinní go dtí Owen Murphy a bula nún an sin go dtí Jack O'Loughlin idir dá sláta go seach go inis donna chodhhair captí na fórne donna chodhhair a ní réon bhisteach a gíhla tugann sé siar dtí Jack O'Loughlin a bula nún a tíb seo gon fát go seach go iad achta sé dúach go te siar go lá na pácin na sé díos go dtí Shane Cahill Leacholú láir gáil chun cín Shane Cahill in líorthir deige tá sé stopíonn sin ní fáiltíonnta de réiteir agus idir go lena go duineach tá chosint go má ag tapedárin bhfuil trús na cúla captá agus seach gan sé donna chodhhair gáil chun cín réal sin ceantá sí prepaí fi róil donna chodhhair fe sin sí cáilte leach a láhar a talara agus seach gan amach le
Tiobraid in agus Tiobraid in tastal an passage that's a spás an sin í mar agus dar mar an fedidir an leja dar mar leis an belly ag go fóileach ní dar atá nach dilin McCormack is that's a spás an chain conscion ví farstein sin ag dar mar atánis is that's a spás an big old chance of hole me the hole and she's the goal she passes a goal winning goal ball Sáhail techtá réitúir a listeach hí si bátas a goal ag Dinil McCormack tá réitúir a listeach go bheice sé a bhfuil an cúil sin le cadú ar a fariste san garnóg bheag agus is dóilm sé farviste sa garnóg bheag go chríochtaí ceach go leor ben nedó mar a bhí an nach tá an réitúir a caiintlis na míl go bheice sé ra an cúil sin dileach agus feice muid Get íana sé tá sé caiinte de stáir le baléanús agus muid sé de fiú ar a séiste agus is dóilem go bhfuil an cúil cadí tá níl tá cúil chud ar ceall tá sé gáil tras na chúil agus chuidir an dáhhaide trasna í chéile an dáhratach agus rábhí sin níl a cúil sin cadí so fan an scór á chúlín na chúlín amháin agus Tiobraid chun cín leis a dá chúlín sin agus denúimiid caiite sa géile tá fear chun le Luain sáinní sin sin ceall ach tá fáildín teir agus seocha tá sé gortaí agus seocha go dtí le chun de Clár a legan go duine níorhuiid cáilteach up agus Tiobraid in fáilin a níorhuiid action seo agus íag Sean Burke go bhla siar in seo go dtí dar bresan a gáil chun cín cead íana sin sé gáin seo cuairtú mehariste tá sí builteach an seo go dtí Sean Burke trasna chudin sé pass an glóte trasna na páirce Tiobraid breanú go má í lehab an bhróige chuir sé gáin seo le tríal ceanna dá faointe níd builte steach sa spásan sin agus seocha go níadó steach sa spásan tá sean sa scór béla hólta sí plapia agus i míhaid agus í puciús an sin an lán cholaí agus an lán cholaí sinna éan ó canal tíochtamach agus felleige builteach go dtí Rúben Fallin agus chun de Chlár tíochtta ríist chun de Chlár sé do lá na páircinis agus an níorhuiid í titin bhhabach tá sí neis ríist mar sin héin le Donnacha Dwyer agus Donnacha bula trasna í All Murphy gáil chun cín All Murphy pasta go All Murphy steach sa spásin sin go dtí Danny Lynn agus Lynn bólan is go dtí Dwyer Donnacha Dwyer Siará Donnacha Dwyer sin go dtí James Rafferty seocha gon James Rafferty caibh bhí cead a sé díirechtaí mo gon stúin í réal sé de ceanse dóilm Danny Lynn builte dúna gin seo go dtí All Murphy-nis níorhuiid ag siúd agus builte núna sé go dtí Lynn agus steach sa spásach an sé de ceanse tá fearrta steach sin a fear sa gúine Builte go hádaige, builte go críneige Conor Burke agus Donna Fórne chó scór á chúlín an tíb agus Conor Burke bhfuil rinne sé sin go má ó rinne go duine go dtí go siad in deis le an scóráil agus tá cean sin heidir teastan. Bag nach anú méid dé caiite sa géile á faointe an tíb scóráil heidir bhéisiil ar fad. Sí cumach bhfuilte cúlbáide chun de Tiobraid James O'Brien agus í puciús an sin agus fáite ina sé Sean Burke tá go láite a bád. Passasteach ó Sean Burke steach sa spás bhúil sí fáite is dé an lán tosach tá fáildín den nedó mara agus tá kick sír ag Tiobraid díirechtaí mo an stúa mór. Well, tá sí tíiste an stúa mór inis, well ní tíach beidir trí trotíiste an stúa mór a dríal treú teach í mar sensaige á chúlín beidir ach feice muid. Má sé ceán héin be sé díana go má agus fecha Tiobraid. Beidir le ceán seo bhla. Builteige ó tá sí go tras na chúil agus mú trochceán ar fad in sin agus deilete fearcetógach í thógeal a chacha sé an ceán sin a mú agus fanan na scóir ag ráfaointe an tíomh. Hí cumach bheits ag gúlbáide dal dhéal sé dar a methar a bhfuil ceán sin gúlbáide Tiobraid. O sin Tierney, tíine ceán seo bhla tríalann sé díire síos gúil díire go lá na páirce in ceán sin bistí nos fáte leis Tiobraid in níos de fésa go léad chéile Árann má caindrú a taistil níorhuiid aige sin sé siar an seo go dtí Burke Sean Burke gomach an seo ríist a Sean Burke á fáile leis héin í léana gin is léon pes a thuairt tá pes glóteachta sí go tiosna fearraí go tí múid agus é puciús an sin ag AJ Daly a bula sa spásan is agus seochagin an ledí sa gúine cahalmach na mara go chun de Chlár tá sí bainte go cahalmach na mara bainte go glóte fád hála sin ag cín cáí agus is seochagin Tiobraid go leon síríiste agus an níorhuiid leis le Cillian Smith
Cillian Smith Shearer hins Cillian Smith agadi Daniel Charles agus shopping inish iad she prapi na shiristo Árann McAndrew agus Máireann McAndrew an dheartha gigi Sean Burke a chulate de Babhta a gutiste go héli cori chance scoring e Peile will to go hard ige will rafuin te go halling e far ard Colleen nach fi sé direct stigun stua agus tá Canchin Alexander Colleen Luain agus Sinachas gul tapedarin glagin chun cín riste go agus sitsan trí Colleen chun de Clár rá Colleen Chéile nu mé dé Cáillithe agus hiicamach na tógeal Well, to make Tierney or Sheen go lá na páirci cé a fasí gafa go glóitis néir don na hotwire agus seachagin chun den chláir ríiste teach sa spás a chun sin in Canchin cé a fasí istí tá sí fáitis de Conor Burke a fuair a puintear bar Conor Burke a galisteach aon I díal dúmís head chéad cadín sé mé le chun hol bhil go ggóbáide agus seachagin amach le tapedarin agus tínta hacíín ar Father James O'Brien agus seachagin amach idir le Cillian Smith na hatslátach a híar meas go chud gólaí tapedarin Tráchtaire habanis a galógan a go duine bultanún gotí dar leis an bell dar a Tráchtaire go fóileach go tíiste go díad a chuir stúa mór I pass tuí núna sin go glóte fád go seanse scór bulte tras na choúil agus a mú núiltí go timú tá sí go timú bhí anna Hansen sin is dóile me Dylan McCormack a chun Canchin a mú agus fan an scór trídó tapedarin chun cín Fer chur finne sin Tierney réití le Canchin Wallace Luain ní smúiste Ló médí seachas mar a bhíon ar hosan clufa seachagin an chéic ar a tíbseo an fáici bhfuilinn sé berin an líocha de gairí bestúnú as fáitig fecha pedárin í ríiste go sinna Árann McAndrew a bhfuil isteach sin sa spás gotí mar sáiní bhfuil amach I gotí Burke Bhfuilte ag Sean Burke tá mór míte hard cean go Canchin an cool báiristí tá sí mí anna hrúba tá sí glanta mar sin héanú béisi glanta ag na cosí tá sí cáilte go le fáin an réiteir agus kick siar amachchatán go chun dé an chláid tras na haintse le sí Canchin James Rafferty Bhfuilte amach gotí Shane Cáillithe agus Shane Cáillithe Tráchtaire Shane Cáillithe bhlanún na Peile in sin agus fan sé héine leis ríistí Liam céine thugann Zoe le fi Liam céine leisí Liam céine Tráchtaire go te lá na páirci cuartú duna cíine pass a thuair tá an níortha cíisteach sa tace leige tá fáiltí de réanús de a réiteir agus kick siar eile go chun de chláid Liam céine tugann sé níortha in sin gotí Ruben Fallon isteach sa spás haintí runatí atá Liam Casey sí go teach a tíomhlíne bhfuil me go Casey na me sí go Liam Casey stoilm agus is le tapedarin an na buile tíomhlíne bhfuilte siar go dtí an lán cholaí go seocha gan amachchanis le chun de chláid a ríist Conor Hurley ó bhfuil amach in Canchin Well, over nigga den ríist tá sé líonta chaine seacha Einse suas an eile se ná scóra le bíon deachta Jacob an mlá na páirci Árann McAndrew bhfuilte siar ag Árann McAndrew in sé a teiste luair bháin eile steach sa spás dar mahar dhearan Peile agus sé Dylan McCormack ansaí fáilí de Dylan McCormack tí mogul stúa kick siar atá agus kick siar tótí go skipi isteach sa spás sin agus seo chugan inis chun de chláir bhfuil tapedarin chance scór beidir bhfuil tí mogul stúa bhfuil sé le Kirkall níl bhfuilte sé dí Sean Burke dtíana Sean Burke trasna na páirci a chun sé le passbug glóte inúna sin go dtíon le cholaí láid níl Delaney bhí sin ar chuidir eis stoilm goí tá sí fáilte eis gur siar a hain sé a ríistúí bháin eile gotí Sean Griffin bhfuilte isteach go duna Sean Griffin agus í fáilte pucí suas bhfuil diime sí ó chrúba fear chun de chláideach déidir le se lán cholaí éidir nó canalí fuchas suas agus seo gan inis Ruben Fallon pass glóte tras na maidí le hobí chunealte agus airo agus neart spás a John Murphy chuníiste John Murphy sin bhfuil lénig le pass a thuirt tugann sé an pass suasan sin nach sí cáilte agus í fáilte Burke Sean Burke go bhfuil chun cín Sean Burke an dhéthir ag seansa scóraigh Sean Burke tá sé wasúgus tá sí bainte góach ní sí cáilte go héile scóm na bhós a go tá sí fáilte ag dar amach na mara tríala sin scór ní rialan builte steach sa spás sin í go ní nedómar an sin cedíon ned tá sé tíocht amach builte machchan ina sirístige is réal siad Canchin well bhfuilte steach sa spás bhfuil bháin eile bheidir gúil seansa go scór tá fáiltí sin ní de an réiteir tá sí tuí siar agus tá sé do mus náte hosa siad ag sé Árann McAndrew a Tráchtaire go tean pass an álann seo go dtí Cillian Smith
Cillian Smith agus bhí seansa scóir na Jacob ach ní thóg siad Cillian Smith go fóileach go tíiste máchan se góise i ríiste go teiste sa spásan sin dí dar Breson is still tá seansa scóir ag Breson sé baint a gó a sí tuí máchan seide go dtí Árann McAndrew sin an rolle tríalinis agus tá se heile bheith sliblaid tá díine seansbeidir ach ní an gansin go timú builte ag dar am sa deide go leor méisle le go sé gansin agus í chuidir mú ní le caiid an Peile elhil a bertach mar sin éin tá de Árann agus go legan chun cíine go cúlín bháin trí na dó agus tá níú mé déag caite ein san na géide inseo. Hí goach a bheits anhfuir bháin eile go leor a go sin le tógáil trodóla seo. Ag go sí tíirní gon sin tíhfuil go fátíoch fearla fegus de Árann le sé a hála sin tá fáiltín den réitúid agus tá líortha tuí stechan seo goití an stúa mór céógus í bhfuil se go bhisneach a géanaí thugeáil an stúa mór be cumar linn ce dhéana siad inseo aniste sí tuisteach tiile mar gus gur clabaireachta cinntear bun agus ní léon dat nach chuil seans ag nid an bharna bhéadú go dtí áfúlí nid ó mara Réití leon ceánseo a bhla an hán réití ré thugeáil díadach amach ar na ggóilí agus dhéana siad inis bhain buideala cí go heisteach tógeal lá mai tíochtna is le bhla builte go hádaige tá tí áchúlí neidir na fórna agus de Árann dá choulí sin chu cí. Náid a ceirigh de Árann náid a dó chun de chláid. Bhíon scoilte na glochan seo a be ganí fuas ná túmuide mar de me hána agus ciceach a bheits an go á sin tíirní. Seocha gon tíirní agus chun sé chuúdí a síos náide sin chun deire amach an teáil na páirte de Árann go tíiste i mthinn sin ag an fearlá páirte sin é Seán Griffin builte Seán Griffin is dechan seo go dtí Árann McAndrew a bula siar in sin de Árann i tíochtna na siríiste go sé i Jack Carney a himmartí siar pí a begaile an stúa nálan seo go dtí Cillian Smith agus pasta í núna Cillian Smith ce dtíana siadnis leis gáin seo níl Delaney sáinní tríala sé héine níhríala buinn sé núna sinní be Dylan McCormack go macha hain sin leis gáin den sin amach pí a begaile agus Cillian Smith iniste me dtíana san tríala na buintí an stúa mór mar tá began go Jacob agus í fátíine sé Dylan McCormack dí Sean Burke McCormack gal steach ríisten níor degeach tá se sáinní bhfuir bháin eile ní sé siar an sinní go dtí Smith an seo ríisten is le Burke builte Burke ní gan sá sa dánaí be gan ébre tíach cecha leor builte le ána ag an lán cholaíoch ní tí glánta go thuil agus go homlan tá feartha Árann Árann McAndrew gal na tro Árann McAndrew ce dtíana sé leis gáin se de sa spás i teachta sí cáilte go go seach gan amach le chun de chláid agus Luke McCoo fu so sin cáin Luke McCoo san níor tuí leis Luke McCoo seach gníad a lóin go den inis bhí ála hab scóráil ar bhín leáma í builte núna tro go dtí Owen Murphy sin Owen Murphy nú na hens Owen Murphy leis sin níor sé Danny Lynn fuxosí agus seach gan inis Ruben Fallon a siar go dtí Owen Murphy ríist leis go dtí Fallon amach an go dtí cahalach na mara a takeíach i lá na páirce go dtí Shane Cahill in necholí láid i eisian sé díos go dtí cahalach na bara trasta chuid sé go dtí Owen Murphy al sult díine cearcha cúg méidir léna go léon pas a thuirt ní leanan sé héad i pí le pes be go bíideach iste sa spás in sin agus í fátíiste an lántasach Liam Casey builte go deasisteach dtí Conor Burke builte Conor Burke chuán sin éidir deasna Conor Burke thóg se go maithí bhí nimber tu go má Liam Casey thu go pás Conor Burke chríochna agus tá gáin nó go dtí puinte bháin séad a choulín na trí choulín na táine seán anú mé agus go lé beg nach imíon san na géad dean seán tí amach le tógeal ag gúlbáide hip Árann James O'Brien. Builte James said Tráchtaire James tá sí go glán díadach amach ar líine ar a tíomhlín agus is kick tíomhlín dá go chunda an chláir. Builte sósa sin na cáilmach na mara agus seach gan inis sin lecholaí láir Shane Cahill builte Shane Cahill go dtí don Hodwire steach sa spás an seo inis beidir go chances in seo ag
Conor Burke tá sé sáí tá níorthid lehaint aróp tá sí baint aróp go hilas go hána agus seach go amach le pedárin agus Cillian Smith agus an níorthid Cillian Smith taiste leis sin burt gur stoppa pasta cín sin Cillian Smith bhí sé eisi chun sé eisi tá sé stoppa imní sé sií tí sé go man sin go dtí fear lá páce agus sin Árann Andrew amach pí begaile go dtí chumradaí Sean Griffin paspa go steachas básan sin ó Sean Griffin dínta go maga go lá cholíí na dómara cíntead an scóráil a tan níomh cáilte go an tan chusin go maga seach an gaiimeach éis le fear chun de chláir agus le Liam Kane og sé passan sin bhaid agus Liam Kane a bhí hir a chusin sin agus gon na chláiris le inionsaíocht tá leor go hepadáin gáil siar cóú agus a chusin deach seach agin Ruben Fallon. Nún tras na Ruben Fallon ní go te lá na páce thur a fós a sí builte siar pí begailinn seo agus seinis an féín sa gúine cáilmach na mar mó lá na páce teiste leis an los fi cháilmach na mar an dhéid ag fóil go te pass an geotisteach a sí go teráda agus tá sí cosintínta hir an sin ag cámach me cinarní go seach gan amach le a pedáin nuair bháin eile ganna go duine inis agus sí builte dúna Jack Carney Jack taistil Fáildínta Jack agus seochagan Jack taistil leis sin agus an solo agus mín agus an passion gotas na farthachaí ach beidir an éibiltí má go leor mar sin héin mar tá dara mar géirí focusós tá sí pecisós ag dara tá se go tiiste go bhirt gona cosintóirí trasna an chúil tein sé nún tein sé náil tá sé ggéire an spásí na óhéin í builteach ag Sean Burke go tríala sé pointe sin Sean Burke go taistil leis sin is ní bríala Casan sé amach na siríist agus buinn sé amach go Cillian Smith. Cillian Smith a bóla nún agus í fáitin is sé Sean Griffin, cadína Sean Griffin, tá sí ag go fóil réanús, taistil go fóil is teach sa spás a chuinn sé an ceantin agus tá sí builte go dtí Árann McAndrew a sáinní in sin agus seach agan inis tá sí na pedáin ggéire a scóra amsú tá sí builte go dtí dara mahar builte teach sa spás in sin ríist agus amachchan na ríist go dtí Cillian Smith an san cáinte ní go bhisteach a géine í rial tá Cillian Smith go tí stin sin pasta isteach go dtí Árann McAndrew ríiste Heinz McAndrew agus cóise amach pí begailinn seo mar tá me ceart agus tein go dtí Sean Burke atá tímúgan stúanis agus ar lína cearcha cúg trasna chuinn sé an cáintin tá chulan na hir a cosinteigh ag chun de chláid dá an líorthid na sin héin le pedáin a gcónaí be Conor Hurley bhfuil sí aige agus tá sin is sé go Sean Griffin agus seochagan pedáin nó go dtí Sean Burke ríist tíirechtí mugan stúa tá dumí dialtaige tu aige go dtí Dylan McCormack inis agus mehar dara builte go háard aige agus head drastan cúlín eile go he pedáin bhfuil idir faideach leis sé gáin sin gana go duine go dtí gohfuil sé dara mehar sa spás agus chu dara mehar an ceann sin ní hé dara mehar ach Dylan McCormack a chud i ceann sin head drastan tan bhar tailemh cosúil le chéile mar sin tá de pedáin cholín na trí chun cín agus trí nó me go le go hefiiciúil fanta einsa géide in seán si goach le bóla builte ag osín tíirní drochtí tá si go teach a tíim ní agus tá gan le chlá faoi bhrún seo i ríist mar tá pedáin an slitar an líorthid builte amach go dtí Sean Burke. Sean Burke tí mugan stúa tras na páce a hain sin le si gáin sin agus Sean Griffin. A tríala sé dáfaointe ní riala tan sé tíiste tríala sé sí ní riala buinn sé nún sa spásin sinna a bé dara mehar tar na trónú bé Dylan McCormack ní ceachtar go beta sí bhfuil amach go dtí Jack Carney cadínas Jack Carney na sigáin seo buinn sé trastan seo go dtí Delaney a taistil inis Delaney go tíiste gan stúa tan líorthaigh go fóil réala se pointe buinn sé fan cóbáí seoí níí tríiste mé chóta spéidir go sean a cholann se go hí se lo tá sí go mú sé chu mú bhí anna hensa fóil bhí anna hensa choil go Joes tá go bé Árann má caiindrú bhí an agus anna hensa chola tar pedáin sin rá hensa choil go mú a chum sé Árann má caiindrú bhí an car go leor a chu si ráhróg ní réile sí cheanú chéadúir agus tí sé ráhróg go dáhir tá pastor tó tí martáiltí go donna ní réile le bíáil agus seochagan pedáin mar sin héna ríiste agus sí in sin ag dara mehar
Nachta sí cáilte go agus í buí sós an job ag sé cehel agus seach go amach le chun de chláid donna chodhhair go achhuirbe donna chodhhair dúr sé pass a hat slá go Jack O'Loughlin is mrógisteach go hálan ar fáda chuinte an cánáí sin is beidir gúil seaniste hin seo ag Cathal McNamara mach an seo na sí go dtí Liam Kane builte Liam Kane tá cúlbáiste a sin ní meige ní réile Liam Kane ó teanna chu lecha a chaide traslan agus James O'Brien thugann pass amach go seach amach le tippedáin a galógan go duine is agus é ggéil suas agus beidir scór a láí a tain. Er tíb se go fácinis tá sí dar president Jackson Spórt go dtí Sean Burke is á bóla éis sin seo ríos go dtí Dylan McCormack is Jackson Spórt bhfuil bháin eile Luain go sí builte go háda ag McNamara éis den cúlbáiste tá sin ní méige os sin tíirní agus seach gan amach le chun é chláid a galógan go duine chun é chláid a búráil hab scóra le an leham siad cháúí chun deide cúgi tríotá siad stoppaí siad ná galach níos fuite tá is sé cehel sé gaile bóla is siar cíimle bhfuil beagán go chóirna go hí sin ag tippedáin sa géide agus seach gan in Sean Murphy an pass fáte Sean Murphy goite go dtí nína cearcha 2 méadar builtas dúna geána ónan sin go dtí Danny Lynn nóna éis go dtí Owen Murphy go néana hímpla cadínas Murphy tríala sé builte go dúnaige agus fóí agus fi den nuiriichechtó níacha sé ábheicteach beidir gan sin anna pass a thuirteo harta núméid go hefigiúla tá fanta pe an brise a chuir san réiteir leis éidir gur sé núméid nó leis núméid go hundúil hála nach chu le chlogán agus cumach le bula ag go gúlbáil James O'Brien builte James O'Brien amach go lár na párci céamh a cánseo bistú nuas fáte chun le chláide leis sin rééis agus Danny Lynn a taiste leis Danny Lynn go fóileach ní léana go marcha a sé go fótríal se go tíiste bhfuil seansa scóraige builte go hádaige builte go críine gur rinne sé sin go má agus nílach cúína bháin atrabals mu tanna le áma inseo agus an puinte sin ó Danny Lynn sé héna fuirí sé héna rugartha sé héna a chuine éil agus rinne an bailach ar fádasteach agus a chudéide nu mé do bháin brise a bheith sagan seo is gaga mé muidir déhin sin tá 3 seconds de hán tí amach le bula gur gúlbáil James O'Brien builte amach go lár na párci James O'Brien bistú nuas fáte éis sin seo Sean Burke a go hippedáin agus Burke a taistil builte Burke a núna sin go lár na párci agus seocha gon tippedáin a galéirí don sí an líorthúd lehab agus í fáite sinnig Sean Griffin builte go siúd go dtí Dylan McCormack tras na párci chun is Dylan McCormack an líorthúd ar a tíhfuil an fácinis be dar bresnan tá í héacha be Jack Carney tá amach chun siad in cáinsin go dtí Árann na Caindrú má Caindrú amach pí a bagáilina seocha gon tippedáin a galógan na go duineach ní siad a dína bháin á réide a mar ní siad a pasal tímáá chéile agus ní siad tuirtin líorthúd seachtáitimach deis ar scóra cúpa seach sin líorthúd níl de léanaí lechoilí láidinis bhfuilte amach an seo go dtí na Domara a tríola sin dá faointe ní riala tu go sin pass núna go tíhfuile gon fácinis agus tippedáin níorthúd na seileh gcóna Jacob iad puinte bháin a chun cín beidir bhfuil seansaine sin an lántasach na Domara na Domara taistil chuir déige go fóileach tá se go tiiste a seansa scóraige a sí builte go háda ag builte go críine agus le chun le chláid í sé heidir bheith feiteach an sin leis í gáin cáinsin traslan agus fáganse bhfuil tippedáin go cíine ag le áma tá 96 ag tippedáin agus 94 atá ag chun le chláid clufa nach bhfuil ar bhla burte ach na a hain siad chun cín mar sin héin tá siad a díana iníhel Arnú. Le áma a barc simple agus tá an baile tippedáin chun cín le áchúín. Tippedáin 96 chun le chláid in 94 be muidir éis góir a dar le. Gine pass thuirteo tá sé builte stechan seo ceámór builte dar maithar ceúla cáin sinní chéad scór go chlufainn seo dar maithar fuin Burke scór sin cinní an aige dá fáiltín déireach beidir bhfuil chance scóraige builte go háda agus táin sinní héin agus deaslan Sean Burke bhíúil na buntaiste chéalaí cóirí chance scóraí Liam Casey builte go háda Liam Casey chéad scór ige chun de chlád éis chéad an núméid agus 4 second a cáin sin tá fearrta stechan sin a fear sa gúine
búilte go hádaige, búilte go críneige Conor Burke agus California chó scór rá cholín seanse scóige Peile, búilte go hádaige bhfuil ráfuointe go hálan ar fad ár cholín nach bhí sé díreachtaí stigann stúa agus agusí fátíiste an lántasach an Casey, búilte go deasisteach dí Conor Burke, búilte Conor Burke pan sin éidir deaslan na Conor Burke thug se go maithí dí Dylan McCormack inis agus mehar dar mehar búilte go hádaige agus heidir deaslan cholín eile go hebh dá marca a sé go fótíal se go tíiste bhfuil seanse scóraige búilte go hádaige búilte go críneige rinne sé sin go má agus dílach cholín bháin etra pasach na dómara na dómara taistal chuidéige go fóileach tá se go tíiste tá seanse scóraige a sí búilte go hádaige búilte go críneige agus le chun de chlá
Stellen sin agus fi fáile seach seach go macha de chun dé chláir í nis agus an díhre deach tá pinte fáte ne do mar sin agus ne do mar fuile pinte sí sé seach go chance chun de chláir builte go hard is de mé choúlacht sí go timú agus é fóí agus fan scór sé cholín ag seachúlín ag bedáin agus chéidir cholín chun de chláir. Sí go macha tógeall an seo tá caiite nú méid agus sí an í second atá caiite. Beidir tú ná me chluisteil an chéad núméid nú mar sin ach had pinte bháin ag bedáin. In bháin na páirte tá fáiltínta ar Andrew mar agus Árann mar gan hé ach Ruben Fallon agus kick séir agus tá Conor Burke le trí an chéad dá faointe tí mú gon stúa sa glufa seo. Conor Burke réití le gáin seo bhla an ná an Darno leidú go tí cúlín bháin builte go bra builte go hádaige na si a breanhfuir chéile agus tá an chéad dá faointe an seo sanúna seo agus sin fáte Conor Burke áfaointe agus sin agus scúil pinte bháin idir de fóine náide sé chun de chláir ach náide seach idir chláir na scór ag tupadáin agus ní te sin chuidir suas tá se chuidir suas inis agus se chugann mó lá na páce agus se chugann chun de chláir ríist don na chodhhair don na chodhhair a teistal don na chodhhair iste sa spása chuinte an teáin sin agus beidir gúil seansa tíhinn seo ag Conor Burke ach tá sí bainte go Conor Burke nach sin tí é fad in sin ag na cólaí agus í pucí suas go hálainn é fad in sin ag Jack Carney agus se chugann amach le tapadáin í builte dó go díine de léní agus tapadáin i teistal bis teil biste go sé a ghil chun cín beidir gúil seansa tí mé a chúl ggólainn tuí bháin sin beidir in nólan seochan sin an ceán sin agus istechan is go dtí dar mar amach a ríist leis sin gáin sin. Ar amach go dtí Cillian Smith, builte Cillian Smith isteach sa spás, be go seansa tí mé a chóil, seansa chóil, trast an chóil a chuáin cáin áí sin agus a léidir go hens a bhí a chúl in sin ag tapadáin acha bhil bhí an nille roiéir stóilm agus bhil tá an seans chuir mú agus fear thug sé isteach ar ball bhfuil bhí a hochtaí go chathe aige agus sinna cháilí sinna Sean Cleary anna hansaigh agus príal te go maíach í réile leis tras na chóilinn í chuid bol amach go lá na páirce buile siratá agus buile siratú tic siratá go chun de chláir agus seochagann Árann Macandrew steach spásachan in Árann Macandrew út sé chuí ráfhaointe le níl a sí glíán sin paci duine McCormack builte McCormack bhfuil ceán sin bhfuil sí rá cholín an sin tá rá cholína agus go chéad dúir sa glufa tá tupadáin chun cín in sin agus fearla taí isteach go sin bhfuil a fi cehead ó leannim cáil níthe bhfuil a fi cehead sin Michael Normáil
agus puinte ráfuinte fágan sin in iscúil chun de chláid chun cín a chéadúir sa glufa agus anháil san éir hálann sin ag Seán Cáillithe agus seachgan chun é a chláid a ríiste a passion go na fráí go te mú agus tippedáin de taistal bhfuil bháin eile níorthid suas an seoinis go dtí an Ferríbeg agus sinna Dylan McCormack is teach sa spás a sí cáilte go agus machna le chun de chláid Shane Cahill sáiníocht an pasta í machútí go múach tá sí go múach agus í fortí leis an seo i ríiste tippedáin Uche land scóra ála seo bhfuilte nún an seoinis go dtí dar a bhfuilteigh dar mar tá sí go mú agus fóríil is dóigh go bé duine an cámach an fear dearnach a chríalaí a sé múí agus fóríil so fanan an scór 8 gúlíine chun de chláid 7 gúlíine tippedáin agus Dylan McCormack a chríalaí cáin agus seo chugann á sin tíirní a sé gí amach Bhfuilteigh ar sin tíirní sin cánas áhfuil sin jobh bistín was an sin fáte leis tippedáin túra go mohin sin agus íorthid Jacob in éidir bhfuil fáiltíí an sin tá is dóile mu teach sa spás a chuinn sin an cáin sí go tíráda túra leis go dtíon harta na lína cearacha well tímo go lína cearacha cúg tá sí beidir chuig cúg tímo an sin agus cicsaíartáin go tippedáin fáiltíon sin Seán Griffin tá réitílaí hógeal má Thuginn Seán Griffinní tá níorthid chu sí siar in sin lína cúil agus head lína cúil agus tá níorthid is tíochta leis sin is agus tá sí búilte trastan seo go dtí Níl de Léní sin na taistil inis go lénig go léon pass a thuairt Ní lénig go fáilir réanas ach beidir geag amecht an is Seán Griffin a himmartanún an seo go dtí Seán Cléirí a bhfuilnú go dtí Seán Burke Seán Burke bhfuil isteach í bainte agus an chusin tarcíín an sin agus obair na gapaldínta in sin é cín chláirí agus seach go amach le chun de chláir óghine go duine a bhfuiltanún an sin agus a bhfuil na trónis tá Conor Burke a taistil go chun de chláir is teach sa spásach in sin ag teánáirí sin agus céigi bhfuil sí iste agus chun de chláir tá contortin seo bedáin in éúile chun de chláir puinteáil tá sí tríalta tá sí go hád tá sí aidir trastal ná ólín eile fádan sin ag chun de an chláir rinne se leis sin go má ní léon dát go tuchan cín le rácholínis rinne se leis sin haar bar agus an fear fuide puinte ná Conor Burke agus sé héana hosa a chuidhágan gon ionsaí sin hir na cúil agus í cáin sin chuidir trastal tarranta 7 númid a dáile go tepanta chun de chláir ní gúlín agus an díorthid búilte amach gafa go glóteid fádaigh don na chodhhair agus seo chugann chun de chláir fása go léidir chéile taistil óba in seo bhfuil seansa scóir le go besteach sa spás an seo go dtí AJ Daly go listeach tá seansa scóir búilte go háda go taíán heidir trastal cúlín eile ag AJ Daly agus tá trí cúlína de na fórne náide chun de chláir náide seachtaigh tippedáin agus anna cholín eile bhí an sin a daon dát anna cholín ag se go maithaí agus inis tá tí cholín de na fórne tí goachchan is le tógeal ag James O'Brien ar an neanna hábhail ag fád sa géide réití le cáin seo bhfuil éananig go léon pass a thuairt Tá fear an seo bhíce teach ní cinn chun se síos cuildíad a chuidir láirí bed an riortha agus seo chugan inis tippedáin go léon ansaí díortha leis an seo i ríis letha bóganna go duine bainteróba ríis scólainn sin tá se feáildíontan agus leanann si arab ó cafarí sin thugáil ríis mar se an pass láh náitin sicsaíar agus Seán Burke rinne sin nach tá níortha le Seán Griffin an úngatí Jack Carney gur áilisteach go téad níú go téad stúa mór búilte nún agus búilte machchan is sí go dtí an fear tá tímó sin Seán Cléirí is trasna in sin ba bhrála hab scóra tá sí bainteróban síos anabir fad ag cúlathe chun é an chláid agus seo go gine do leine go duine an fearrinne an nabir bhórsin in sin ná cahalach na mara bhí cúide gaide agus seo go gine sin ríistead agus ólmór fiáil chun cín ólmór fi tá fearige bheice ólmór fi taistal go fóileach go sé an passan sin go dtí James Rafferty sáinní tá níortha go James Rafferty an nún agus cedíonn séidir se gáin seo macha ríiste hain sé tá gáin sin chuir mú chun ceartta go agus beideach ní sí cáilte go fóileach tá sí leis seo le Rúben Fallon a dtíanana sé trasna na páircinn seo chun de chláir a taistil letha buidir bháin eile Rúben Fallon leis sin bil tá feartaí was an seo a bheicinní sé an Árann Kelly í fáitina sig don na chodhhair Don na chodhhair a taistil leis cedíonas don na chodhhair a tríal sin dáfuinte ní réal an sé teas spás go glótin sinní sean sa scór búilte go háda Conor Burke cechola cáin sin heidir trastal an cholín eile ag Árann Burke gus tá teban tá chéad a cholín de na fórne náide híine go chun de chláid náide seachtatá ag
Pedárin ní numéid agus fi second caite san na darle in seo céad a cholína de na fórne bharna smú a bhí atra ba hosa sé na chiice amachbúilte go lána na páirci bistú nóach tá fáildín tá reacha pedárin cic siratá agus seocha go pedárin gaile elíonsaí scóra tasta ó pedárin tá sí Seán Cléirí isteach in sin pasba go steach sa spás cí ofasí in cánseo tá sí iste ag darama harbe darama harlis leis sin beilech tá sé sáinní te tá an talúna tá cic sir isteach seo ag tá pedárin bhí tasta go géirgus go dóitú bob agus darama har tala agus sé ne domar a hokas in chic sir tíach sa stúa beg an cánseo cheachach stróin ní sé éca beidir nain tá rísin bag an ní sláidre ach ní cheachach an stróid i cánseo le trestan a sé preban na Peile agus sé brena bhfuin splug. Hín dá a puinteáil go pedárin sa dáile bhí siad sé cearchan cíine le áma tá siad híine agus seaachchan deirin is híine go hochtain na sé beidir builte go hádaige sí tá sí head trestan híine go hocht sí cholíine in na fórne agus ne domara a fuid puinte sinón gic sir. Ciceach a bheitsána is go fúlbáide fe chur a finne sin tíirní sa crú an níorthid an tí sin cuartú den cíine pass a úirtóbach ní léige fé pass tu sé tíh seo tagan sé tíh seo cá mór ní a hard amach bestú was sin fáte lei a pedárin in níos agus lei sin Jack Carney tastal tá Jack Carney stoppaí mar sin tá níorthid tuí go fesanú go deasa in sinige go dtí Cilín Smith anún pí begaile Cilín Smith dhéan na Peile leis tá sí fáte leis Cilín Smith a bhfuil fáildínta sin níl bhfuilte siar go dtí Jack Carney tastal agus tá ferige mágan sé níorthdeach ní thugan tá sé sáinní agus níl tá pedárin sástan na lítíomh sé agus tá sé gimmerte nún agus an ála gona go duine a sé sé níine tríhéidir déag sé go muna ríist ar in níine cearcha cúgméidir agus hestoch puinte nó óile bhabí fáte leis an seo ag Árann Macandrew siarhain sé go dtí Seán Griffin ach ní léana go le hín pass a thuair tá sé smachtaíonn sin tá sí tuíle sige tá sé sáinní fós bhfuilte dúna tro ginnis go dtí net nómara nátasach bhfuilte dúna net ómara go dtí fear atá tíiste go líine cearcha cúig agus sinis beidir bhfuil seansa go buiste níos scoide gona cóilíonn sin ní díal domísáid chéile chuní an áda bhfuilteach úméile beidir bhfuil seansa scór plaáil gon scoidínta hir an sin agus seo chuganneach le pedá le chun den chláir ríis agus cín carí bulan na Peileach an agus í boltinis go dtí sé ceheilta acu sé ceheilach tá sé sáinní bhfuil fáildínta níl le a réitir tugann sé an passan sin agus bhain sé eisí fan sé eis le eisisin seo ríistí sé ceheile taiste i mé sé siar a cánseo agus sí iad a taiste le hobanis tá AJ Daly géar an fás ach níháin se pass tá sí fósa James Rafferty James a taiste leis ní léana go léon pass a thuirtinis tá sé fósa gimach tá sí go ní an aige na sé le tála sin se rádaí agus cicamachchatán go pedárin. So chun cíní mar níl sin líorthid mai agus seo chugannis tá pedárin go le rinionsaí. Seansa go beidir an síle hocrúsósan sin in líorthid le Jack Carney cuartú den cínte réitú is baintú ceán te dóci sé bhfuil léana tá feartaí hall le sé ní léana bu a bharcail agus an níorthid ige tíiste in sin harta le líana cearcha cúgméide a bheith sé ticfa goil isteach sa spásanis le sin go teanada róáda tá cic go temú agus go teach ar lína tíomhlína agus is cic tíomhlína táin go chun de chláir siar na léhéin a gun fáil. Trí nó méid dé caite seo chugann cean an na chuntarteach mar sin héin sí aibníach ceicileorga chun de chláir a taiste le hobann seo bhfuil fáildín tá níla de an réitir a heile ina go duine a sí cáilteach bach puí sós mar sin héin ag leachúla láir sé ceil fáildínta sé ceil tic siratán agus leanan séad cairí stoppa tá réitir ará bhfuil airthú le tíana agus tá feartha pedárin i bhid ní gimach go fáil sin Árann Macandrew imscoir sinna gimach má go leor Árann Macandrew a thuáil go fáil agus Charlie Hall atá tíochttasteach Charlie Hall Árann Macandrew gimach Charlie Hall a tíochttasteach agus cumid cadíonna siad tá cic sirig chun de chláir hir na léhéin go fáil cin dí chuid in seo le Reuben Fallon na taistil Reuben Fallon agus an slitarnú líortha tuíún in sin ige dípor gusteach sa spás go glóte agus sé cáin bhfuil seansa scór bhfuil an áir bhfuil sí an tutí an napólín ar fádan sin agus a bheith Conor Burke go fuid in cáin sin
se ná dúla leis gitúgus leis deasóg gus tá ceantin chun glánaide head drasna go chulín dégan is se chun de chláid gúlín ag trepadáin agus seochagan an si ceachtóí hena héad in seo ag James O'Brien í an tílína go goach a tílína go chumraí amachí agus tá ceantin head drasna well ahhaína chun dé an chláid Old mar fiige mar go fárt agus sé tíochtaisteach seo ina áitsú tá Rian O'Neill i tíochtaisteach mar fiige mocht mar fihénig mar go leor Kick siar atá an rénos an kick tíblin atá go chun de chláide de tíhfuil an fáic Bhín seastan an sin agus an se go mé chumrádaí éimi tá níorthid builte núna tugadtí don na chud bhair don na chud taiste leis sin is go tuiste go líine cearcha cúg méidir an tíblíine tá donna chasáine tá níorthid cáilsaige tá siad talla tá lábhleach iad tallaige agus kick amach atá go hippetárin Kick siar atá go hippetárin agus sin is tá hippetárin i dtíana arhuitéin agus tá dar mehar tócaí an fád dar mehar tócaí an fád agus sé tíochtaisteachna áit siúd tá Cilín Marasí tíochtaisteach agus dar mehar I gimach go fád go Craobh láb leis Kick siar atá go hippetárin hir na le héin go fád Tá chugan iad géir ébriú amach chugan go duine Carúir fantas glufa Fér cholína dí na fórne tá pedárin I taiste le hoban is fóliach agus cedíon sin leis I gánseo go dtí an na fear lehannig isteach báil sin a Charlie Hall leis bel go fóil Charlie Hall a himmartíir dí Jack Carney á bula go dtí Cillian Smith inis á bula isteach an sin go dtí Sean Cleary go dtíana sin tá sé sáiníis cai sé le machchadís ten sin amachchan seo go dtí Charlie Hall bwyltig Jack Jack Carney gael ystach triol Jackie seo bwyltig Jack ach fi faldien ter Jack agus tá kick Ciarán ag te bedarin dírach tí mugad sto bug agus máin sin puinte seo be muidir eiste sí fuinte dóí go hochtatá na lána huire agus chun é chláir chun cín fer hogus sí na nedomara dírach tí mugad sto bug atá an cean seo nedomara Fashion again, fairly flabber coupled. So the modern shape. I'll pack you with this kid in the shop. So very chilly, he's so wallenish. So I plan with it. Split arenas. You can make a straw it. What's a hard again? She couldn't move again. Still him go well. She couldn't move. August said 14. She got his because of Randashi. August found on the score. Och, Gooley next to Panarin. It's going to Clár and Hawley Dave. He came out of his son, go Oisin Tierney, right in lane concha, a hogel. Rollish, the Himmelry would check on father, the Sconchagus, Tencha father, the Lorna Party, Bistin was in chin, Fortination shop, egg get the Pedarin, Fortination chin, Nick Father, Gimmers Gomaro, Jeanette Jack Carney attached to Lishko Foliach, on pass could move again, and Shin we fall the Interenos, what river shit, was kicks here on, go Hippedarin here in the Yahin, gun fort, Charlie Hall, the Hogan seat. Charlie Hall, Willis Shear and Shidi, Gutty and Long Holy, Daniel Charles, we Shahin and Ashen is attached to Erenos and Noon and Chocolate and Shadi, Sean Cleary, August and Charlie Hall, Bultic Charlie Hall, after she blocked Charlie Hall, as she rash machine in reached the Lake on the Clár, as she Gulamachan and Shaw, Goody and Farlaw Parker, Sean Griffin, Sean Griffin, Goody, Cillian Smith, the Stassus Boss, and Chanconcha, Fonchahin, Erashi, Team Mugun Stormore, Cillian Smith. Mitterrelle starke fóliach da sé mar quiltin seo bhil sé fáildín tá níl generated bhil sé machchan tíhfuil an fácinis le tá pedárin I géar scór amsú agus gaibbristeach le scór nedomara bhí nedomara a sí óta sin tarnínos agus kick siartá go he pedárin díadach istis a slua agus súil carta in seo beidir Gymach a níl nedomara na hí cean seo hógeal le hí bhar na leidú go dtí trí cholín má tá sé ná agus ó bhí ámaíob tá 8 méid go le caite seo chugan nedomara tí le seo bhla cean na céan agus rinne se hána coppla preab ó bólanis bhfuilte go háir tá cean sin ar trastan agus tá gar na leidí go dtí trí cholín náide dóí go náide náidir na dhéana sé agus tá an lán tasachatá ag chun é chláir sin é díam césaí imí gon fácinis agus takeísteach an áid siúd tá Sean Higgerty
Sean Higgerty, kick him af on gun Hulbard, gun de Clár. Ní réinte fyrir á bóla, na féna, tá neart am fan ta fós. Bwlyn sian nhw'n edrych i weld yn ffordd cyn y si, cyn i ffasi sio, bwys dyn nhw as ffordd yn asig dy pedagan yn eist, ydy ffawsog o leir i ceir, stach sy'n sbos o'ch yn ydyn cansyn, agos i ffordd Cillian Smith, agos bwylti Cillian Smith gyda Jack Carney, Nasho Cillian Smith yn sy'n eist stach yn siog gyda Dylan McCormack ys stach sbos yn sy'n wyl chans ac o bar sgôr, ta si stech Dylan McCormack ffordd, meil o chwl, ta siya tani yn oes, ta ffald dyn si Cynirad ag dwrtyn Richard gyda siya y brw y falwch rifa agos raflísin is cic amach atá agus seocha gan amach le chun de Clár agus in chuid am hunsin na lár na parke ag donna chodwair a tastal donna chodwair is dunne le na híomh go dúirí go im til bedar an hípla i dúir sem pass sin fan sé as an seidísti donna chodwair til dréala se puinte so si ag donna chod fó seach spásach an in canshin tá si fáci berta go bus si an ragan team lína cool coniste mar sin héin fátic te pedarin agus seocha gan amach le te pedarin in seo i ggéire tá sé bhuihrú géirí úirt amach tugann sé nálan seo go dtí Fátharta chuileáid. Jack Carney, we'll take Jack Carney, trust in the party in seo go dtí Dara Breslin agus amach le hop ó an go cos mé gé an ada tóí in sin ag Cormac McInerney well ní an réitú éis stoilm nó machning skil sé le sé réanús te pedarin na tastal le hopan is go te lá na party so go dtí lína cear cúg méidir Dylan McCormack túirtan an níorthaide sin fonse de lesin seo í Sean Griffin sáinní seanspéidir is tín seo a go bar scór is méle chól a dréal sé de can seo builte go hard agus builte go crín head a draslan nedó mara agus go tebal ní latrin ach etrabach gá chólín agus tá harta níú méid fanta fós níú méid fanta agus ní hana gá chólín de gúlín é pedarin chun de Clár gá chólín déag ní ran scóra chun de Clár le fada an si amach le bóla ríist ag go gúlbáide sinna ó sin tíirní ní bhfuil sé an si amach ní rúise an si amach le fada sugann sé can seo núna agan tíb líne agus úil si seo go tead tíb líne a si chuníiste agus seo chugann te pedarin go le lionsaí tá an réiteir ará nó an muir agur sí mo agus tá buile sir the team lína tóí segus seo chun de Clár Cáillithe na mar a tíre chuide lá ní léna bóga bhhacail tá sé I mí chuide lá sin taí traslan seohead tá Sean Jack Carney bhfuil teige cámór át an cansin na mú agus fórí de sé leis pí a begaile ach ní thug agus tá cansin go fórí mar sin tí amach a bheitán go James O'Brien Defide James a rá chuúlín chun deire náide dóige gan náide de chun de Clár bhfuiln sé cansin nálan seo go Jack Carney ní meid Jack Carney tastal dínú fála agus tá níorthaí chun cín agus Jack Carney an luas go dó Jack tá níortha sa lína cear go méidir an is bhfuléna go léon pass a thuúr tá tugann sin pass nún hen seo ba bhrála ho puinte eile a tí bhfuil go fácin Cillian Smith tá Cillian Smith a talla a leach se lábhar a talla a níleag agus chun chláir tíochtta sin níorthain a ríiste agus éidir go amachógan go duine ach tá sé táíonn seo ach tá sí eisi ríiste Ciarán Fallon tá fáildínta in sinna Reuben Fallon agus kick séir tá go chun de Clár hir na le héin go fáirt agus well tá sé a caihan ámanis duine cinnte tíocht amach le ho gealob an lán cholín tá go crampotán tá carta do fáilte ag fear chunda pedarin carta do fáilte ag fear pedarin agus well sin tubustírób an feartá I gceistná fearú le bhí cúgéir Dara Breslin agus sin I mí go fáirt agus carta dubh fáilte aige agus ní bheith sé eis mar ní den núméid fanta ní fanta 7 núméid fabre sin sé chun de Clár agus tá kick síra go freisin tá chun de Clár dí na ruile agus Sean Higgerty bhfuil hí me gur Sean Higgerty iste hána tá Árann Kelly gimach go fád cinis dóilem ní Árann Kelly iste Cymryd cedd yn yw'n ta kick sér chun de Clár éanas agus cé thugus I kick sér an sin leachúlí láir stoilem na tá le tógeal chúlín idir na fórne agus chun de Clár feartá gortaí agus sinna an lántasach stoilem Casey seo chugann chun de Clár hálar tí bhfuil go an fád cin níorthaide go builte sin go dtí Shane Cahill a tastal an argantí lína inis siad a rútí plapaí furó í bharúla níorthaide tá sé a talla tá sé sáinní tugann sé siar an sinní fáilte leis an seo ag Conor Burke
Conor Burke could in the Valley Hamach, Conor Burke, Trastin Chuck, could you Funch Henry Dashin Yon, Nimichi Overog, Nichi called to go for Jacob, the Shidash Le Conde Clár, Trastin Chuck, Ruben Fallon, a Bull Noon in Chuck, Sean Higgerty. Sean Haggerty the Keith Galinian, because he needs a share in Chinigas, Wilton Noon in Shacob, with Holy Lord, or when a good dinner, and then Federer, he fought on the hot wire. On the hot wire, Trust in the Shidish, get Shane Cahill. Like Shane Cahill attached till the sheer Tashagal. I can see Ruben Fallon attached to the nish. Well, no, the son all, which are the Galinian, this time pass the Castan alive, Farhan the Hippadar and Ygashogan, Hippadar and Nishigas, and you heard Jacob and Job, Bertin Palet, fall into Tintagus and Faravi, Geshna, Sean Cleary, Catherine, you heard the Hogalas and Nazi Janu Fall, a Sheik Jack Carney, Ulan, Hulfim Isadar, Yagigo, Hippadar and attached to Leshinish, 13 year old, and so said in Nina, the Carol Cook made a Hainer from King of Foliage, who will fall into Nila generated. He keeps it in, he focus Sosin, and a Talent, John of Rusa Gorman, Love Yaki, Farpadar, and Eddie Bell, Editala, Kikamakaton, go Honda and Clár, Bidder and Tala Hobinchin, and Narida, 3-1 Hulbumet Fanta, Holy Nedge in the Fordium, Connect Clár and Dog Holy and Keen, Naja Doyegana, Naja. Kick Ciarán, he took you trust and chug, as he fought Farrow Liver shafted at the well at AJ Daly, foot pointed. AJ Daly attached to Craobh, Matasha stop pinching, the pass to Machine to AJ immediately. August in your hut took Fatiga, I got just so Selina Carol Cool Mater, will enigly and pass a horse, took and chan pass a stack, will chance a stin shot, will just that's a spots and shot, pass got you a move, Gulog and the pass near a move. Washington to she that we love that kid at all again. You did generator the dash and Shawnish, really good dinner. I can see Sean Haggerty and Sheeran and Shine Chuck. You done the hot wire, Trust and Chuck with the Ruben Fallon. I can say Ruben Fallon. Can more meet the hard, you hear can the so down, you hear Ruben and Willie, and that go she macaroni in a cooling or near water she could use the Fátharta and Shogan to Bedar and Gear Hichtamach, listen, you heard in chin, he went to Master Spórt and Shaw and the Fasca Joe, but just was a Charlie Hall, Anderson Pastor Charlie Hall, with the Farlow Party, Sean Griffin attached to the winning lane past the horse, so you'll just that's Spórt and the Fasca Joe will take Sean Griffin and see what you stay, Egna Domara, Real and Domara cool. Na Domara go fóilech and you heard I guess on Yinish, will to Machadish for Tidashik na Domara, Real Shay Monchin and Chance Real Shahani, you real Shagafoli, will in Shan Noon and she and a thief shall go fast. You can see Sean Cleary, Trust in the park to sheer Hinchin, could you Jack Carney, Alcontinish, Jack Carney, a bullet ashen in Chovidish, because Tashi egg Sean Cleary, Noon and Sean Griffin. Sean Griffin listen bell. Sean Griffin is a team Mugan Stuart, Nilene Gillahi on pass the horse to Tom Belt, Steve Numed Fanta. So Huggin is that's the sponsors. Listen, Bedigal chances to enjoy the version. Jack Carney, Sheerhines Jackish, Listen Belt, a fair trust away Michael Chet, and Sean Cleary, Rolla Kirkle, Bultic Sean, Hinny on the source down, Martini, making gold body, Shocking the Machla, or Sheen Tierney, Stan, you heard the Ashen Shaw, and left on the Florida, go to the Machel when you good dinner. Shane Cahill and Yahuli Lord, because a fellow showed, and loose fish shoot, but just that's a spot again. A Conor Burke or Cliffig ahead. Conor Burke will lose last for Higgy. Conor Burke to the Stiggins to a mortar. Then you heard it go forward. Tasha Sonny, and she put a towel again. I just keep them at the home, go from their floor. Shochogin kon der Shochogin te bedaren, get him take him out of shoot, take Ciarán, will just that's sponsor Choggy, Keheller, Jack Carney attached to list, Jack Carney, Bulla, Peile, Noon and Chop, I can see fight Charlie Hall, got to the Lini Carrick, Meter, that's the sponsor Charlie Hawley, fight it Ashen Chog, Jack Carney, a Bulla Noon, pass Clishty Noon, Trust in the party, Chog, United will its boss, Tashina Shake Sean Griffin attached to list, get in the Sean Griffin is Ganshin. All new made Fanta go have figure. Will to get Killian Smith at the Lini Carrick Meter, Killian Smith attached to the foliage to Jamach Chai, Jack Carney is past the Jack Carney or when a good in the Kincher Baraltiste, good Jason Artul shed an unscore or Estabach, betting chance in showing his shake effect. Conor Hurley attacking knees, Conor Hurley, Sheer Heinche, with Sean Cleary, Machen the Shadish, Sean Cleary, with Jack Carney attached to will Gillahi pass the horse. Jack Carney or Bull and with the Nedomara, Real and Ned.
Net gira spásí na óhain le hí puinteáil, tá sé go tíiste go bhirrta go sí cáiltí agus freapsí machchas á láimh agus seach ganimach le chun den chláidú bhain eile tií amachcha ag chun den chláidú corta dúin seo. Ní dóilm gohfuil tá arhuá dhéana gimach go fáil tá. Cilí smita gimach go fáil agus é tíochtaisteach an áitiúd tá i bhid fiche. Agus sinna Ruben Grace, tá Ruben ina sin, tá Ruben Grace ag tapedáran, tá Ruben Fallon ag chun den chláir agus fearil tá cíisteachchanis ná Ryan O'Neill, beag se sin ní hé Ryan O'Neill tá seach Cilín Fitzpatrick iste. Agus cíí amachchatán go chun den chláir, cé mé nú mé breise bhíán, ní nach 3 second fanta go hefiiciúil bei Couplanú medal mar stoppen an réitúid an uiridúil nede eins an slitter an eins in íhúid Joch a bhín can an noch an tuirteach an sepa slúd fa sé sé tapedáin all a tíb se an fáiltidal a taistile hab agus Dylan McCormack. Dylan McCormack fáiltínta eilta fechan den chláir gortaíon sin agus seach a bhín 3 medal breise bhíán 3 medal íhúid tucíisteach in líine chéidir féidir déag agus ní bhéh strób is dóilm éid. Nedó mar an conseach a lenny drasnan. Far gwyntir y pedar yn sínte cóléiseach a le siúd. A mwyn siop. Agus sydd e nedó mar a le hi pwynti wan o golyd yn y ffórne. Far a gorti Jack Carney un se behe crampa mar tan erid rhycht diantig a siúd. Sioch ogyn nedó mar a. I'n defyn e ned, beidir gwlis ag ned rydych chi'n nach gwlis einnym. An tá má bheilt, tá mu tí ná breise builte go hard. Ó Tráchtaire go tíide a riil se cóil. Ní sam a riil se cóil ní rain teanna le tá kick. Sí caite bhbach tá kick sé amachchan ag chun den chláir agus well tá ráláimh tá chluigean na ráláimh nedó mar mar is sé rála sin a bhí an puintíine hannach puinteháin détar de betarlú agus seo chugann éidir nó canal agus éiad ned tálacht an díhuiid bhfuilte amach go mar sin héin a taiste le hoban na Seán Higgerty agus tugann sin passan úna sin agus é bhfuilte steach sa spás go deasan sin agus seo chugann inis chun den chláir a le inionsaí agus fear bhfuil siúlaige agus sinna Isteach sa spás ní hinní can sásta damta sí leis le tapedáin in ríis agus seo chugann tapedáin na taistalnis i ggéire defiad verbal sos in seo agus Sean Rafford, Sean Jack Carney a nach le fimní ige seo mar den me Jack Carney núna is go dtí Daniel Charles an lá cholaí tá wasa gon sos a fáid a bhí se an pasad eis an seo ó Cilín Marasí a bolanún in sin go dtí Nedó mar can mór mílte cháin ned agus tá cansin chuna mú ag ned fóraí agus beidir go bin an chansteide atá ag tapedáin mar tá núméid go le nó mar sin nó faoi núméid go le fanta dóí go dé atá agus tá chun de chláir dá cholín sin chu cín ní léon defiad a ggóilbáid sin á sin tíirní leis sé gicamach as 10 milliún thuirteo tá á núméid glánaí go tí núméid so tá núméid a bháin fácií i si gicamach be se libh na Peile anna hábhacht a chuoín go hála Ion sinna Fátharta agus sinna Charlie Hall tapedáin a chun cíine na sirís builte núna sin agus í fáte Cilín Fitzgerald ar tíiste bhfuil sí baint go Cilín Fitzgerald níl tá níor deige tá sí tíiste sta méla chóil tá sean sa chólaach tapedáin i méla chóil cadíana sé bhís anna hábhail ag a ggóilbáide anna hábhail go néon dáta gus sin tíirní bhí anna hensa tapedáin an clufa bhuachaint bhí anna hensa chólaach a chun cóilbáide art hábhail ar fád dínta ag sinna as sin tíirní agus tá an bharnach puinte bháin dóí go híineag sinna tán sicamach an is an ggóilbáide ar an sábhail tíntach as sin tíirní be sí tábhachtach a sí builteach go lár na páirte 10 second fanta be sí fatte eis an seo ríist ag tapedáin Sean Griffin a taistal tu sin íor sosin sin go dtí Cilín Fitzgerald Cilín Fitzgerald tras na páirte chuinse an cáin sin inis agus í ag Sean Cleary isteach sa spás lom sin ggéan íor cadíana sin bhfuil sin isteach sa spás in ístí sinní agus bhfuil seanspéidir ag tapedáin ar a scór i méle chórá tá kick sé isteach Clifton with their whole score. Kick isteach ag tapedáin i bheith éon stró in nedó mara an cáinseach a the drasna na stoilm agus nedó mara. Réití le hín cáinseo hógeal is gar mai de hussos an brise well bei tumlan an eisiach tapedáin na stoilm. Seo chugann nedó mara le na fórne chuir chó scór agus an brise builte go hard, builte an chrín an na fórne chó scór an náid dóide go tíb mar sin
Stoilm go mit der Stach na brische. Go der Clár agus tá tá Ciarán me tá sidirrána pein cechi cháil mit clufa sin is cead chuúlaí chu cíneach anseachta níor dínta aige te bedárin go héon tát bhfuil anseachta níor dínta acab agus an clufa críochtaí a chóscór iad a cratha láimh le chéile chanú tá tiúr húpa agus an breise sa glufa se go bheith cumid cechi gríochtna se agus céir húsa well tá an himdóirí ní sam bhhacha siad an fáirt gus do hínam go bhhacha sála gur túsa sin na sin nám breise. Well na honnaí thugta bedáir na steachirne sé difricht na réire agus Cillian Fitzgerald agus Charlie Hall agus Sean Clearyach go háid agus rinne siad anna bud ar fádach bhí chun na Clár chéad a chuúlaí chun cíine ag trámháin gan nimmirte agus mar sin héin tá siad críochnaí ar chóscór agus sin mar atá. Ben muidir eiste góid an tám brise na a hosó sé agus feicimid cecha gríochtna sé seo. Má gríochtaí siad a chóscór hééis an brise bhil cican í éice I bheith sain I bád chrólas. Leis sé ball. Oh well. 15 minutes aside now. 15 minutes aside, isn't it? Oh, is it 10? 10. That's okay.
Fáilte leis go dtí páirc Tom Simple in seo nuair le Saoile agus muid ré le tús a chuid leis an brise in seo déanú méid a tíomh agus be caitheann áirt in na píine i rístein agus an réiteúir in seo Mumhan sin a réití le hí an fínste caitheann éir James Regan an réiteúir agus tá sin dínta agus feiciúid a grúteach de pedárin agus tá sin gimmert leis an ngí i ríist sa géide an méid gaí atá an agus tá sin níos láide ná mar a bhí agus idir gáil atógeal go dáitreachaí. Gá chúlín déag an tíomh an brise be na cáiltúirí Mumhan agus na buitúirí gáil le raí agus feiciúid céir a Harlos. Nis tá an réiteúir a rá bhfuil se réití le tús a chuid leis seo agus an bhirte tá mó lá na páirce. I bhíad a hocht agus an dá bhíad a hocht sin Sean Griffin agus donna chodhhair. Tá réiteúir i breanú hímpel bheith seo chuil hort ceart go leor agus is dóilm go bhfuil cá sé na huididirí hocrúna sé ríist agus chas sé i líorthir déige agus a réití le tús a chuid leis an glufa ríist agus tá ná breis an tosaí agus seo chugann chun na chláir a gáil le inionsaí. Donna chodhhair a taiste leis go fóileach líorthir cáilteach donna chodhhair híag pecí sós a ríiste tá fáil díntail tá léir an réiteúir cic sír dáin go chun na chláir díad a chuir an lína cear chu 2 méadar. Tá gáil atógeal Táilm be cáilmach na mar tá gáil atógeal amach duine go le hín pás a chuid ach níl. Siar a hainse go leor ó sin atálú go leorsa ó sin le feiceáin sa glufa seo chuinéireann sé ceil in neacholaí láir. Sé ceil Tá still an sé ceil in nún hálar a tí bhilinis gan fád agus bhí sé eisí seo fáin sé eisi líorthairt. Go dtí na sé tá sé gimach dóhanna go duine beidir ggéir bheith caithe an ámanis gomach le áman nach tá písa má fós le le áma san ná brise níach an líorthairt an cíinehfuil bháin fós ó thosamuid agus tá an bag nach núméid caite gon dáthríomh se anbrise go dhéanú méid a tíomh a bheits an seo. Seo chugann chun den chláir i líorthir deacham le tamil nach sin siad a gáil níanaid le beidir go nach anis tá an líorthir sin le Seán Higgerty agus taistil nóna chun siad go dtí Conor Burke agus tá Táir a bholainnig go hang pás díta sé héon leanach le Tá Conor Burke sé béla chóta sin sa chól na chól! Ó léidir go chól ó Conor Burke chug sé an díorthid leis bailach ar fád agus bháise a gáilne na hangaí agus inis tá las sumarach má tá cúl agus gáchúlí déag chun den chláid ó trí gáchúlí déag tá pedárin agus Spain sellibh head bheith tábhachtach í cimach builte an agan tíom lína go teachchad a tíom lína cé hangalathe is le chun den chláirí. Chun den chláirí tíochtta na siríist an pastaíonn sin agus in eisi na siríist agus seo chugann iadóganna go duine Ryan O'Neill Relchan cín Ryan O'Neill agus an pastaí ag Ryan O'Neill istechan sin agus bhfuilte in nún an seánna sé go dtí leacholaí láis na sé ceil an nún sa spása chuir sé an líordáí sin agus seo chugann chun den chláirí ríiste gáile ar in Jonsaí an líorthid bhfuilte AJ Daly agus an pás gote well tá pás pucí sósan sin ag sé ceil tá an líorthid cáilteigh sé ceil ach tá fáil dínta sé ceil idir an réiteúir agus cic síartáin go chun na chláir díad a lína cear 2 méadar. Déthógus a ceanse go le núna tógeal le me cahalmach na mara cahalmach na mara siar a hainse go dtí sé ceil leis an beile bhfuil éananig siúd le hín pás a thuirt a go leor daoine marcailte inis tá sin pastaí nálaige mar sin héana agus in chuidir leis an seo i ríistinis le Árann Kelly go tuisteachchad is tú mór Árann Kelly go fáil a bhfuil sé Árann Kelly ar chríomta sí banteróga glóite bhil sí pucí sosa go leach se lábhid a dálara agus tíceachchatá go pedárin agus seochagann tá pedárin a Jonsaí tain a go le má choganna go duine a go telar na páircí a taistil go fáileach an líorthaidin sin le Sean Griffin is teach sa spásach in sin cáinte go dtí na dómara fear contorteach na dómara leis an líorthaid tá na dómara sáinní cai na le máachtagan se an na líorthaid amachchan sin bhfuil sean sa scór tá réitúir titíach be sé ceach go leor tá cean sin bhfuilte heidir drasnan agus cúlín fáilte ag tippedárin cúlín fáilte eisiach tippedárin agus cé fuirí well stóilm go be Jack Carney fuirí sé Jack Carney in timú is ára
Clár a fuair an cúlín sin agus tá bhar na leidig go dtí rá cúlín hína dóigh in a náide tríteag seo chugan chéad ó chiiceach le tógeal le cúlbáire chun de Clár agus ó sin tíirní gun dára legan chéile gan na anbrise go tá peise go tú bheras agus seo chugan chun de Chláirin is beimrií fáil antarseach go léir mar san tróna go le ra tá ní chuid AJ Daly na seo bol nónan sin go dtí Reuben Fallon agus an díor tuí nóna agus fa sé héanaine eisi seoí níí na sí bhil an álan seo go dtí don na chodhhair Donna chodhhair a taistil is go tead nína cear cúg méidir ó le énig le pes aút ní a sé go tíiste lénig tríala sé scór bhil go hádaige bhil go dunaige fóí agus fan an scór hína dóigh náide trídeag agus cheanúméid go lé anna sa bheith caiite san i géad chréifse go ná brise tíiceach le tógeal ag James O'Brien she's tíad a chuide lá a hens James O'Brien is céofa sí seo a fechan na chláideach ní go téine ro leis nuas agus seo chugan pedáin go le in síríis pespagus de sa spásan seo go dtíon feríneiste sin am cámach tá sí cáige ach dú sé éisi agan tíí lína búil tíí ní tá sí ag cámach go fóil tá fáiltín tar cámach ní éon dá faoi tá sean spéidir a scór in seo agus súil sí búilte go háda gasa sí mar an gasa héin tá sí casta sin annach cholín fad ach bhí riil na buntaiste hí muntaiste a go réanú agus inistán bhar na reis go dtí an cholín bháin agus an fear fuidir cean sin na Sean Burke agus tíiceach a bheith an go chóbáide chun na Chláir á sin tíirní an stúa well sí tá an tí tucéimeige sanú goágan téime tá sé Bhí séiste sa gúil sa tucéimeige simúliú séisteach i ríistí tá líochart sin agan tíomh lína bhil tá sí pucí leis sin mar sin héna AJ Daly rutas na cead an áde in sin bhain sin pass agus ghil chun cí í léanann sé go le hín pass aút na headótáach ní éice séad tá sé sáinní tá sí bainte bó in seo tá sí fotir éis líos le chu cíteige tá fáildín te de réitor tá sé rá nach ráil Tá fáildín te de réitor agus tií atá go chun de Chláir gíre chuinn stú mór. Céad a gáil tógeal na hín seo well Conor Burkus dói fear fuid a cúlób agus fear fuid an chúil tá crampa tearní ar an leanna nimmer te ra út se le hín dá faointe rial ní bhí sé éasca Conor Burke be sé tíiste dóilm na bhfuil se an cean seo agus bahí níl tá sí búilte go hádaige cechi bhfuil si tá sí go gceote ar fad na cholín ar fad agus sin cúil agus gá cholín fáte ag Conor Burke agus ráhrí sin tá chun de Chláirin is chun cín agus iad san ar cúlagus chead a cholín déag in chead a cholín déag hí me go trí cholín déag a bhí an well cumidine ce hálas ní chuidir lá na páce bistí nuas fáte éis ag tapadáin i ríist agus tapadáin tá bhfuil fáildíonnta sin híine de a réiteú sé cooláin tá tromanis agus chun de Chláir an díor bhil an ádasteach sa spásan sin céofa sí síiste a sé tapadáin a chola mé a choil a sé bhfuil se tarníí nuas stoilm go bhfuil Cicéad cetán go hipadáin Cicéad cetán go hipadáin agus céthógus a cean seo well is dóí go bé well níl sama bé ó mar a thugusí nó bhhacha siad ag McCormachaí agus dói go bé McCormacha thugusí Dylan McCormack go bhfuil sean an na fórne chuir é chó scór Dylan McCormack an bhfuil spiúcanis le hí seo thógeal nú me go léidir mun héana agus le am seo go Dylan McCormack go hí seo anna chola Dylan McCormack agus tá na fórne chó scór a ríist hína cardé go taí agus éis le muinte a pedáin agus an teachta níir atá dínta cup hí a cúil chun deire tá siad chléis choman hína cardé go taí ní an chluféhla berteach sé fásaí go mór mar tá siad gará chéile ó híh scór ó hí bhimar agus ó híh choláirte gáúméid agus breis fanta san an bleise chéad réibh se gá bleise sí ceach búilte hála tí bhfuil go fáta pedáin tíocht a ríis gus cetá nach Carney de Jack Carney gáil chun cí na seanse scóraigh Jack Carney isteach sa spásachan sin cáseach tá sí go timú agus í pucí sós go hálainn sinning na cosantóirí agus í nó canla tíocht amach agus seochainn chun na chláideach ní lína go bléon pes a thuúr caiise a gáil siar agus James Rafferty a heinz siar an sin a chudís tá siad sáinní tá sí cáilte go iste hin sin tá kick séir isteach an seo ag tá pedáin seansa go bhil chun cín inis kick séir isteach agus an fáildíonnta ag James Rafferty
Tá sé héidir tal agus a gortaí cóla éis test Luain tá réitiúir ará le fear hebedáin fanga bheith cimúide bhfuil le leadóg ceacha leor tá sé ceacha leor agus well tá seansan is ag tá pedáin ar alchan cín agus seansa nedó mara. Nedó mara hín ceann seo hógáil. Ní hín ceanna séas go beidir sa dánaí ach tá sí feú nach gá bhfuiln le na chitó gí agus sé duna cub. Nedó mara. Dúir cearde go rím agus an rud ceanna céine an se gúnaí. Teach leon ceann seo bhla bult an áda go bhfuil sí mú. Well tá na muide breanna bhfuil chéile tá sí mú. Sí chun múige tá sé héanaar agus síán ach nírá na ríide breanna bhfuil se ní dólam go síán. Chu sé múí agus sé fóraí agus fan an scóir cína cearde go tíomh. Má chríochtain siad a hóscóir anú be cican na dhéad céin. Hen is a chreicán. Seo chugann ní sí ceamach le bóla ag gúlbáide. Búilte amach ag tíirní go lár na páirce, bistí nuas fáte leis an seo ríiste le pedáin agus fáte leis híar an sin stoid am ceigirtí. Agus an pass tucíoch an cíine na siige go dtí Liam Céin. Liam Céin a chun cín go fóileach. Liam Céin tugann sin pass an ún an seo agus í Árann Kelly. Árann Kelly is teas a spás an seo go dtí fear fuid an cicéidce sa gúil. Agus sin éarnú, Dylan McCormack. Dylan McCormack go maith a hen sé leis gáin sin tá rí cin an rí a cubgus tín sé tríola dá faointe tá sí Árann McAndrew tá leis ar a bar Árann McAndrew. Bhil sa núna a tíhfuil an fácinis, fáilte leis an seo ag be Ruben Grace atá. Cicím agus teach sa spás go deasa fad is de méle chúlinn sin seansa scór bhilta go hád ceach bhfuil ceann sin tá sí mú seansa le chuir mú ag tá pedáin mar sin tá le ama ein inseo sa géad ambise sa géad leag ambise agus tá na fórne mar a bhí siad a chóscór cúl agus siad a chúlín déag an tíomh. Ba an dára le chun ambise head a bheith simúla ar fad ní ceacha meach mór an ama an go as siad i ríist mar tá núméid nó ránúméid a bhín anú mar sin tá réitiúir mo lár na páirce agus chunig muid chúl sa dára le an cicéirce in sin bhí tócií go glóitear fad ag Dylan McCormack agus chunig muid an cúl ionta go fuid Conor Burke. Na thug sé an líorthúd leis ó cheann na páirce agus bhfuil ní ó cheann na páirce cho lápáirce isteach agus ní le is an túid mé nach sé bháise san neangachaí cúlínta a fád. Tá bhfuil cín dínta ag imreirí hebedáin tíos fúnin seo agus iad gól isce Tuisci testóhab tá sé midh ar bar, ní sé midh seach tá sé midh hís ar bar tá rud ceanna céanna dínta ag pedáin ag chun de chláir a tí bhfuile gon fáil bei an méid guítá an tá sí chuidú le pedáin sa géad an bris sa géad leag an brise agus be sí ag chun de chláiris san dára i leiseo go an brise an réitiúir fear chorca. Tá dtína sáirteach go chlufiin a ríide tá sé le túir chance mar James Regan agus well stoigis ceartta tá be crampi go le hortanú a baint go na himbeúí seach imbeúí yoga ní chear go meach sin mar atá sa síl táine bhhaing sem é tréin a líon ans fórne agus selle tá an réitiúir agus a chuid fé tíb líine agus fé cúil tá sé mun sin córa bag a cup agus Bhín té go na tadach beidir go daine teile ha baimach a níl sin mu deile. Chumid cé a hála sa dáile hín méid Peile chunig mu sa géad léifse go an brise níosána méidir a chunig mu gathe an nuair a chluigid me séad riime sin nach hín le sa fésú go léir mar hain san clufa éráid agus na dí náínta scúlin sin áma tu í rób ag le áma san ná brise mar ní go hundú ní nach núméid nó ró nach Sto hí nach chuléon defidir chup mar nach chuléon chlufelile in seo na dhéana an teada mar sin agus go beidir go teúirt chúnúméid leis a róbach tá Slíon deasta í go róbin is ní réon defir bhós ar réanús tá bhfuil dínta chun de chláir ríist Banisteúir take ba Caintlo agus an banisteúir ná Joe Hayes sinna banisteúir chun de chláir Tá Fergal Carroll agus Jerkeen atá iní nach leis agus chuir tá sé cecha leor tá bedáin dína rud ceanna céna bhfuil tá cóhhainisteúirí Jacob Siúd sin Michael Donlan agus Shane Hennessy agus an sin tá Damien McCormack Tommy Morrissey
Tom O'Donoghue, Paddy Nolan agus James Farrelly snéad na Rónóirí atá ag Tráchtaire. Inis tá réiteú de brenn uair dóid stoil go deargad sé tús leis an dára leag an ná an brise inseo agus brenn síosar ní chainte go brise fós ná head mar sin sin sé sé neadach beidir deargad meach ach feicimiid éon scead íana siad inseo de Tráchtaire ní caint Bhaint da siúd a caint agus cinn se hó cin a ceart a bíon agus cechi bhí siad scóran agus chuile chóirta mar sin. Ín an bhfuil fós an tasí fós le dí ná ítas bhfuil an nirte am tuí róbach beidir go réitiú hí na sár tás. Feicimiid be siad réití agus tosa siad an dára leag an am bleise seo. Hí na ceartí go tíomh Tá an ráchúlín dé go bhí Jacob na chríochta siad an heisiúideach le agus san tréifse sin tá cúil agus ráfuointe fáte ag chéint annach go fearháin fuidir an cúlagus a dá fuointe go chunda chláid sin an fersa gúine Conor Burke agus Dylan McCormack go fuid an píanúis in sin go chunda chláid thugad eis suglafiad agus thugad eis Cormaid. Tá Tráchtaire briste ón mulcíine agus réití le tús a chun leis an dára leag an anbreise seo. Tá réitúide mó Tá chuna chláid héanaid eisinis agus an mulcín briste agus feicimiid inis. Ceach gríocht an clufa seo, mar duine mar chríochta siad a chóscóir be cicna dhéadcinn be muine teo go maidin feicimiid cead íonas an dáirin seo inis anna heiste agus anna chorm le chéad na réide agus siad chorm ag lánáma chorm ag leáma san nábreise agus inis tá an réitúid ré le túsa chuir leis an dára leag. Tá na cúlathe go siar tá na tosaithe go na háitechaí i cheartta bheith agus tá na huidir doí chuide gopid ag an réitúid agus he brenn agus na crumb agus tús chuige leis an dára leag caitisteach bis den nósta Tráchtaire óla níorthir de siúd agus ag Sean Griffin ar an tíomhlíine a chu sé trochtíí bhí an na réide go teachcha a tíomhlíine agus cictíomhlíine tá go chunda an chláiríad san na galéine antí. Géadína siad leis gáin seo. Siar a hain siad go dtíon le cholé láid go leor Peile feici ag Shane Cahill agus Shane Cahill a bol nún ar a tíhfuil an fácinis gus céadíana siad leis an gánáirí seo bhfuil builte siar a hain siad. Siar agus sin seo ag Reuben Fallon. Reuben Fallon na taiste leis gote go dtí lá na páirce. Tras na páirce a hain siad ní Reuben tá nach donna chodhhair. Inis tá níorthir eis an áite thosa donna chodhhair ruúteocht agus tá sí eis le Shane Cahill agus Shane Cahill go chun láid i taistil siar a chuinn se an Babhta sinní agus sí fáigh Sean McMahon a taiste ar báil. Sean McMahon iad a gáilúna go duineach tá cinnte réana gáil chun cín má gin tú leat me. Dtíana siad le seo bhfuil tá sí fáte eis an seo ag Cathallmach na Mara. Tá apriúir a Cathallmach na Mara má hainse chun cín tugann sé steach sa spás an sinní tríala se puinte builte go háir tá cúlbáidiste tá sí ní mé go ggóilbáide agus an fearr bhfuilína Michael Normáil agus tá sí builte machchan seo agus seo chugann de Tráchtaire na galéine antíis. Dtíana sé tíarna le héon go fáil cé réanús fós agus iad a gáilúna go duine hir an sin tá sí Conor Hurley. Builte núnaigh Conor Hurley a tíhfuile inis agus bhfuil tá nimmirte go maiú go léar mátá nó méidechaí i gimimecht agus tá níorthir eis le dar president eis ar a báirc agus seocha go inis bhfuil amach go lá na páirce de Tráchtaire ní builte núnan sin go dtí Charlie Hall go dtí Nedó Mara gáil chun cín bhfuil Nedó Mara sáinní bhfuil fáiltínte ní an réiteúid agus an díorthir eis na sem ó lá na páirce i ríist agus seochagann Charlie Hall steach sa spásan sin dí Nedó Mara sáinní ó trí bainte go Nedó Mara níl tá sí Jacob Fogónaí tá tíísteach ag Tráchtaire tíí sin buite ag Charlie Hall a tíireach lín sa stúa agus seansan seo ag Nedó Mara Tráchtaire chud chun cín. Nedó Mara seansaige iad a chud chun cín sé brenn bhfuin is beag tíireachiste sa stúa beag atá sé. Hartaid sévéidir déag mach ón átá agus chugvéidir agus fistóí mach ón gól. Se chuganne builte go hádaige brenn sí go tá sí go agus tá Tráchtaire leis chun cíine ríist cúlagus chuúlín déag an cúlagus cead a chúlín déag agus tá an lántasach tíocht éis ar i báirce seo ag
an de Chlár Liam Casey agus Cathal McNamara I gimicht Cathal McNamara step Waki le Cathal McNamara le bheith agus tá Sean Casey tu gireis ac ciceach a bhís antá arhfuil dínta ag Pedárin agus tá Sean Burke mí go fágus Cillian Smith in Svíre a hasláat in Hossancliffe tá císteach acu ciceach a bhís an fullbád sin Tierney Tena sin fada le gáin seo The Gaidy hoing go Holland in Chinnig, donna Hodwires, donna Hodwire Tashtilis, donna Hodwires on Lantas Hurlish, Mohagan Chero, in Yehogan, Agus Ul Chance in Shaw, Bultinoon and Shaw, and in Sugastashi, egg Sean Hegarty. Sean Hegarty, sheer, the shit, Kirchnis Night, a hustle shit, Agus, the Mark Piece of Bagala Hench, Shiganshin, Goody, Liam Casey, Honikistach, Liam Casey, the Bull on the Pellinish, Goody, Shane Cahal. Dyna li acholi lawr, Shane Cahal i'r gael o gynnu gydynnu stachs o Spásin seo, wyl ein chance sgôr, ta si hal yn ti wyl inisiad, wyl ti nôl in seo, wyl si ffait o hal yn sy'n Árann Kelly, a si sani mwyrist ta si, agos wedi gos rhaid o'ch Casey yn cansio, wyl ta an orda Casey, ngho si an, tan cool boy y branwyr, ni hain, ta si mw, agos L4-1, so fan yn sgôr, heis gyda nwmyd. Coolagus Cholín Diego te Pedárin, Coolagus Head Cholín Diego Conde Clár, Nílín Jeffid, Cholbáide Pedárin, James O'Brien, the Shiki Kamach. To the Nicky Lane pass the Hort. Oh, couldn't check Quilty, the she's read the law and Chahigus get to Geddy. No Gowals on there at Fat, Hitchinig Farhon Day and Clár, Augustin pass couldn't move, get the shop again in it. So Farket to Pedárin, he caught Charlie Hall, will on Ibertin to Johanniche, is there in the shake, Cillian Smith is Jackson's boss and chance of hole, a male hole. I give our contour to Hutch to Kinos and East, touch at the Kinos and East, Elan fall on the dead rate to the Farish, Dylan McCormack, Viana Hansen, Ola, give Viana Hansen, and Cliff of Walkins. When you cool boy to come on, not eating, Elan out and Yarna, or Sheen Tierney, the son you heard it actually to Pedárin in the Shirish to Shohagan, the Galog and the good dinner, or she a Cillian Morrissey, a Bull Noon and Chin, good Donna Hodwire, Wilter Stachs Spásin seo, Key Officy, is the shot as she, Egg Burke, Wilter Connor Burke, after she staching all over, and the whole body goes shocking in the Machadish, let the Pedárin, and you heard that about the new, and Farah Shake Skirrer, after she calculate, that she, and Farrion Cormac McInerney, that she calculate, and you heard it as Charlie Hall, and the Martin take a show and just there, Charlie Hall attached, Charlie Hall got to get in the car who made her, is just a sponsor in Chan Pass, August Pass close to into freshen tashi chance beidir tashi bulte had a good done and far egg Sean Griffin August in Conscience couldn't move August L4-1 egg Sean Griffin he came out the ball egg a goal body different in the shadow Sheen Tierney Aiden August with Colleen from Dede he in the Kujig and he in the Cardiac Colleen one and Hundede and all live Sheen to so take a rog each of Conchagalish you heard in a Kedino made the maintaining his law armor and you heard Bultanoon the T-shirt and Forkig you the guy Bishnos Fortination show a Conde Clár kicks here on and I did Sean Hegarty and Sean Hegarty the Bell Bull and Noon and Chinny with the Shane Cahal and Holy Lord Shane Cahal a Bull Noon piece of Bagel in Chinning see Fátharta Hall in Chinning Árann Kelly she called to Árann Kelly and shot into Pedárin along in a good dinner which that's a sponsor in Conscience and see Fátharta Stain shot Dylan McCormack took it from Paulina the kicks here and shot a go Pedárin agus will Carta on will Carta be on no Carta Dove beidir do will a Carta on right to the screen where the star arenas agus Carta be on Santana James Rafferty is doilam agus tá Jack Carney me go far the intercept and Farbach Mari agus takish nach na chuta Luke McKeough kicks here on go Pedárin Mancha off into a shop could say it's in 3 Cholín Chun agus she nedomar tagala togal ta shi team mugun stua as retile here le Kirkall we won stino med da Fanta Dina Rihto on past the Kigo guided digger, which she called Sakabu shed as she chances score, but to go hard, getting well conscious, had it last on Colleen, Agus and Colleen shin fought a Cillian Smith, Augusta, Conte Pedárin, Cholín Chun Coolagus Sheikh Cholín Diego, and I Coolagus Cherry Cholín Diego on the definish on goal body, well Neil, Tasha Mutar Lehata, she Rachel he walla inish and goal body.
Bulti she's a Yoshin Tierney, Lord the Party, Kay of the Guardian Shin Bistinos, Vatirasha Kundech Lord on the hot wire, Faldian on the hot wire, kicks here on, Kundech Lord, Mun, Lord the Party, and past the Kishdach and Shaw, Augusta Sean McMahon, a Bull Noon and Shaw, AJ Daly, Stacks of Sports of Tajintagama, in Shaw, Marshall Haney, give out a honey to Stachin, Yamako, Yim Sheeran on Fellinchin, Keddy and Stepadar and Les Shots, Maho and a good dinner and pass all the pass could move Neil, as she make it. Oh, that fouled the intention. Eddie Varonicus there had ball, Charlie Hall kicks here at on, good Hippodarin, non holy lay Hogel, Daniel Charles. Charlie Hall will land Nimmerstein take a Honic Stech, so go for Shaw, Maron the night the session will job Dinta, Eggus Árann job Dinta, you couldn't fly the Kunan, the Tipadar and you couldn't the Peile show and you could dinner, August here on the master net, or Marangstown pass bull to noon, and Chinegi Ruben Grace, August Shohogan in the Shriest, Tipadar and you call it in Yunsi, you left no made Fanta, pay on the Chevis on, you heard anything well, a gun for just that spot she cut to Hobaka, but it actually Shane Cal, Shohogan, Kundech Lord in the Shriest, Keen. Agus Mumhan na park in Shaw, Berra be Swedish staff bid it, Tom Welt, Agus and you heard it Ashen Shalom, when a good dinner, took Shilling all in Shaw, you who are she, Nuna Chin, Sean Haggerty, who are Argentine Yin, good to Ash Gas and Shag on the hot wire, or Bull Noon, let it will a gun fart finish, Agus ish the hinchin in the hall law, Ryan O'Neill, see a second Fanta, Ryan O'Neill, a bullet, is the Mach Hinchin, Leshiganchin, that's the one we had to Male hole, my testing cool, the style, testing cool over the Cliffisher, who walk on the baby Behucha the Gera, Shinaibu, a she Ashen Shaw, then Liam Casey, a bull noon, and T-Shang and Foxy, Sean Haggerty, Relish Sean Haggerty, a bull of Liam Casey with the one Ella, Augustan Ray to the Raganu, Medomon, Bishatan, Shinarcus Machine, Nachwil Egg, Condech Lord, a new mention, Augustan Yearhood, able to know that the Welligan Falk, Holy Ned in the Fornia, the Swedish of the Stachamel, Holy Nis Squealer, Ashes with the King in the letter. Conor Burke, Tom Moore, skills to Conor Burke, Ilan was a Johnson, Benjamin Bochimach Calculor, which he Agdenikin Takashi, Akabultamach and Choggy, Liam Casey, Gerva, Etiel Dummies, the Winter Hippadar and Ganach, as she built to noon and chin. Augustinish, a Shohogan Condech Lord, these Tom Moore means a hard Stachamelo, Male Hulton Conscion and Moog, said for real, good been a chance Condech Lord me, when you'd find the heart at 5 seconds, August Neil definite a goal body, James O'Brien, a fallen the Peile, because Neil definite the Togal Shikamat, Holy Ned in the Fornia, he the shade Tipadarin, August he in the cardiac, Condech Lord, because Shin Maratop, August Shohogan, he in the shade, he in the cardiac, he built a mark, needs a hard force. On your hood and chin, and financed it with old Shafiki Glan again, generator, Bolton on the table, Urban Forkin and Sugar Shohogan, the Staxon Sports, Yanchin Panya, Dernock Shady, August Tipadar and Hish on Cliffishaw, Wochant, August Keg with Kappa, Omix, Gate with a flag, the Cheddar Holy Hundere, Nara Chancellor Rostock by Wochant, Pasha Butcher comes to Dere, Artist Pontus, Wahab, Gahadits and Amdisha, Butler Holy Nakup, Coolagus Sheikh Holy Jag Shoot, Coolagus Cheddar Holy Jag, Ekondech Lord, after Harry Runshedgusna, Fidden the Huxer, Gahadit Charlie Hall, Agus Sean Cleary, Agus on Fadin Vimo, Erinina Yahul, Jack Carney, or Artcliffe Fadige. Martin, the Pedarin, Book and Shaw, Bart's simple, Agus, Butakubla, Hulin, Heshon Brescia, on scored there. The Pedarin, cool, Agus Sheikh Hulin, Dig, Condech Lord, cool, Agus Sheikh Hulin, Dig. When should so Tom Nolan, so no ma. John Nolan in this game. Okay, John. The Guinea pass the Hurto, Tasha, Wilter Stachan Chakamo, Wiltig Dara, Mahar Kehuli Conscion, Shini Kate score, Fluffenja, Dara Mahar, Fuin Barker score, she can Yanada get the fault in there, big chances scoring, but to go hard, the youngest time Conscion, he had his ass on Sean Burke, Viril Napuntash, Kelly Coring, chances scoring, Liam Casey, but to go hard, Liam Casey, Kate score, Egg, come there, Claudish, Kelly Numed, this 5 second, Conscion, the Fátharta Stachan, the Fasaguni,
búilte go hádaige, búilte go críneige Conor Burke agus California chó scór rá cholín chance scóraige Peile, búilte go hádaige bhfuil ráfuointe go hálan fad ard cholín nach bhí sé díreacht is dugan stúa agus agusí fátíiste an lántasach an Casey, búilte go deasisteach dí Conor Burke, búilte Conor Burke pan sin éidir deaslan Conor Burke thóg sé go maith dí Dylan McCormack yn eisiau gysau mahar dar bwynt go hard agus Harry Johnston cwlin ele gyhybyd o Marco a si go ffôl trial sy'n gwyd tiste wyl chance sgôr bwynt go hard bwynt go crin yn y sesiwn o ma agus nilach cwlin o wan atra poswch neu do marab do mar a tastal yn hwydegi go ffôl ta sy'n gwyd tiste a chance sgôr a si bwynt go hard bwynt go crin agus Dylan McCormack bwynt McCormack gyhwyl y chansin hwyl si ra cwlin yn chin ra cwlin agus gwy ched dwyr sy'n glyffe ta typydori realta ta si go hard ta si ar y drast an am cwlin ele fad yn chin condau at lai rydyn eisiau le sy'n goma ni lein dawt sy'n gytach yn AJ Daly rylistech ta siansa sgôr bwynt go hard ag ta si ar y drast an cwlin ele AJ Daly agus ta tri cwlin ag yn y ffôr sbos gwy glwt yn chini siansa sgôr bwynt go hard ag Conor Burke cechwyl y consin ar y drast an cwlin ele ag Árann Burke gus ta tebyn ta chyr y cwlin ag yn y ffôr ag sy'n consin wyl siansa sgôr bwynt an ard wyl si an touchy an a cwlin fad yn chin agus ebe Conor Burke go ffwrdd ni sians byd i'r ystyn sio ac o beth sgôr ystyn mel o chwl y driel sydd y con sio bwynt go hard agus bwynt go crin her y draslan nedo mar hwyddigach ta si ystyn mel o chwl ta sians a chwl ag dyfydar yn i mel o chwl cadyn y sydd bys an a hawel ag y gol bade an a hawel gwn nein daw ydw wol yn i gymhang tre pas ni ta sy hen lianch ddau ta sy Conor Burke ystyn mel o chwl ta sians a chwl an a chwl lehdig o chwl o Conor Burke sians a sgôr tan rei tŵr titi ac beth sy'n cacol o'r tan consin bwynt ar y draslan agos cwlin fforti ag typydor yn cwlin bwynt go hard o gas y si mor gas y hen ta si casta sy'n anna cwlin ar ffad ac fach fi ril na buntaste fi muntaste ac o beth yn y wedyn sbiocynish le hi sio hogiol nu me goléidir mun héna agus le am se go Dylan McCormack hí se anna chola Dylan McCormack agus tanna féidir dige út sí cáilte go bú sé leis ríistí siansa scór bwynt go hard cechi bhfuil consin har drast an cólín agus an cólín sin fáte ag Cillian Smith